Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Siseh tu bantukin caan ṭha kan petu a hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih an caan ṭha an kan pek i tuzaan hi Khrihfabu kong he pehtlai in End Time Ministry Bawipa nih rianṭuan dingin an kan pekmi kong he pehtlai in tuzaan hi Bawipa nih caan an kan onh caah hika Lai miphun zumtu unau a simi vawlei pumpi ah a ummi Pathian fale vialte hna nan cungah hin tuzaan hi Pathian nih a caan a za cang a ti caah tuzaan hi awh khi Khrihfabu a min siseh, Khrihfabu rian kan ṭuannak kong siseh, detail in ka chim khawh lai lo caah a general in a tlangpi in tuzaan hi a muisam a pungsan zeidah Bawipa nih a duhmi an kan fialmi a si timi hi tuzaan hi live ka van thlahnak a si timi kha hmasa van chim ka duhmi a si. Tuzaan i live a rak ngaimi vialte siseh, hika live a rak ngai rih laimi hna zongah siseh, nan cungah daihnak um ko seh. Nan cungah kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin hna seh. Pathian nan kawlnak, Pathian rian nan ṭuannak, Pathian nan fuh nan panhnak, Pathian nan duh dawtnak, Pathian nih an theihpiak hna seh law a sunparnak ding caah an hmang chin ko hna seh. Tuzaan hi Pathian vel a ngen tuk hringhran i tuzaan ah tampi thil thil ai thupmi tampi ka chim lai i caan nan ngeih ahcun a dih dongh tiang ngai u law tiah kan sawm hna. Caan zong pe kho u law tiah kan sawm hna. Live stream thlah hi a hramthawk in a dongh tiang van ngeih hi a har ngai. Van ngeih a si, pakhat khat van tuah pah ṭhan a si, van ngeih ṭhan a si i a dih dongh tiang van ngeih hi a fawimi a si lo caah tuzaan ka chimmi hi cu caan pek tein ngai u law tiah kan sawm hna. I tuzaan a zohmi zong nih share nak in thazaang tampi a rak chuah u law ti zong kan sawm hna. Mi tampi Lai miphun nih thei ve hna sehlaw ti hi ka si harh ngai. Vawleicung i a ummi Khrih ah kan unau hna, Pathian fale hna, Pathian nih zeitindah rianṭuan a duh cang, zeitindah a rianṭuan ning season a thlen cang timi zong hi mi tampi nih fiang hna sehlaw ti hi ka duh ngai. Pathian a duhmi kan tampi ko. Pathian rian a ṭuanmi kan tampi ko. Pathian a duh a daw i zumh awk a tlakmi zong kan tampi ko. Cun Pathian a kawlmi zong kan tampi nain Pathian nih zeitindah rian a ṭuan? Pathian duhnak zeidah a si? Time, season, atu kan chan hi zei chan dah a si i zeitindah Pathian nih rian a ṭuan timi hi mi tampi an thei kho lo. Cucaah cun tuzaan ka chimmi nih tampi nan ngeih khawh ahcun thlarau ram ah nan mit tampi an auter hna lai i nangmah siseh na chungkhar siseh timhlamhnak tampi thluachuah an pek hna lai timi kha van chim ka duhmi si. Tuzaan cu Pathian fale vialte vawlei kili ah ummi Kawlram siseh, Europe siseh, Australia siseh, Asia a ummi siseh, hika hin North America ummi sinah siseh, vawlei pumpi theih in tuzan hi chim ka duhmi a si i ram dangdang hna nih nan van zoh khawh ahcun comment zong van ṭial u law cuka cun kan zoh ve, cu ram in kan rak zoh ve nan ti khan cun kei zong thazaang tampi ka rak hmu. I tuzan i a tlangpi kan chim hnga dingmi khi hika Facebook hmai ah ka van ṭial bantukin Pathian nih an kan thimnak le an kan kawhauhnak pakhatnak ka van chim lai. Pahnihnak ah Khrihfabu dirhnak kong Pathian nih an kan fialnak kong ka chim lai. Pathumnak ah Khrihfabu Pathian nih a min an kan pek. Hallelujah. Zeitindah min nan sak lai timi Pathian nih Khrihfabu min an kan pek. Cun hi Khrihfabu min nih hin zei sullam dah a ngeih timi kha ka van chim lai. Cun palinak ah Khrihfabu chung i ummi member si a duhmi hi Khrihfabu ah rian ka ṭuan ve lai, hi Khrihfabu ah kai tel ve lai tiah a duhmi zeitindah Khrihfabu kong ah tel khawh a si, zeitindah rian ṭuan khawh a si timi kha tuzaan ah palinak ka van chim lai. Cu a donghnak ah ka chim dih in hi Khrihfabu kong he pehtlai in Pathian kawhauhnak kong he pehtlai in keimah ka kong zong he pehtlai in biahal a duhmi question a duhmi nan um ahcun comment nan tial khawh i Bawipa nih a rem a ti i leh awk a ṭhami cu leh khawh kan van zuam hna lai timi kha van chim ka duhmi a si. Ram dangdang hna nan zoh khawh ahcun cuka ram cun kan zoh ve timi kha rak ṭial te u law comment ka van rel tikah khan kei zong thazaang tampi ka van la timi kha van chim ka duhmi si. Vawlei pumpi Lai miphun ummi vialte tuzaan Pathian thluachuah daihnak hi live a zawhmi vialte nan cungah um ko seh timi kha a hmasa van chim ka duhmi si. Van share cuahmah u law kan share chungah hika hin hla fungkhat tein tuzaan cu ka thinlung ah hika live ka thlah lai ah hin Pathian he hawikomhnak nazi pakhat chung kan ngei. Live ka thlah lai fatin te hi 1 hours nazi pakhat peng hi thlacamnak Pathian he hawikomhnak ka ngei i cu hnu cun live thlah a zat in live hi ka thlah tawn. I tuzan lei Pathian sin ah thla ka cam lio ah ka thinlung ah ka thinlung ah a chuakmi Pathian nih hla a ka pekmi ti a um. Hihi Bawipa nih a ka rak auh lio ah hin Khrihfa labu Khrihfa labu a ka pek i hihi nangmah rian na ṭuan dingmi kan pekmi zeitik caan paoh ah na sak zungzal dingmi tiah Pathian nih a ka pekmi hla a si i cu hla cu atu i atu ah hin kan zapi tein kan ngai ṭi hna lai i thinlung tein a sa khomi nih van sa ve u law hla fungkhat te kan ngai hna lai i cun nan ngeih pah in hika hin Malaysia lei zong in comment nan tuah kai lawm. Aizawl Mizoram lei zong in nan tuah kai lawm. A dangdang zong i nan zoh ahcun rak ṭial u law nan share pah in hla fungkhat kan ngeih dih in hla fungkhat kan ngeih dih in tuzaan i ka chimmi chungah hin kan lut hna lai timi kha van chim ka duhmi cu si. Hla Khrihfa labu 348 hi Bawipa nih a ka pekmi si i kan zapi te sa hna seh. Australia lei in nan van zoh kai lawm Bawipa nih thluachuahnak an pe seh. Ka cuang lai amah biakam a ṭha bik ko amah ka bochan. Amen. Hallelujah. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa ka lungre theihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zum cang, hi kin ceu ka hmu atu. Amen. Amah kha kan hngatchan. Amah kha hngatchan. Na thlarau kha ningzah. Amen. Ruahchannak kan hngatchan. Amen. Amu cang. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu sa. Ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Keimah ta zungzal hi kin ceu ka hmu atu cu keimah ka lung. Hallelujah. Hi hla hi Bawipa nih a rian ṭuan ding in a kawh lio ah hin a ka pekmi hla a si i na sak zungzal lai tiah Bawipa nih a pekmi si. Rak sa ve u. Mah pennak a feh bantuk amah biakar a feh. Amen. Hallelujah. A kut chung i ka chia. Amen. Ṭha tein a kan ko. Hallelujah. In a kan ko. Amen. Vailamtahnak cungah vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa. Ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zungzal khi khin ceu ka hmu atu chung nitak keimah ka lawng. Keimah misual ka si. Amen. Ka sual hmai nih lai. Hallelujah. Hmai nih lai. Jerusalem khua thar chung. Amen. Umnak a ka pek lai. Hallelujah. Pek lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa. Ka lungretheihnak ka tlau dih cang. Keimah ka zungzal khi khin ceu ka hmu atu chung nitak keimah ka lawng. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim cang bantukin hi hla hi Bawipa nih a ka rak kawh lio ah hin a ka pekmi hla te a si i hika hin kan farnu Yang Len Sung zong nih YouTube ah a sak i kai lawm ngaingai. Hi bantuk tein hlasak piak khotu, hla an kan chuah piaktu zong kai lawm ngaingai. Hi hla te hi Bawipa nih a ka pekmi na sak zungzal lai tiah a ka pekmi hla si. Tuzaan kha Pathian he hawikomhnak caan ka ngeih lio ah nazi pakhat chung hi lai ka thlahnak ding caah hin thla ka cam lio ah Bawipa nih hi hla te kha sak ding in a van rat caah tu kha hla kan van sak tinak cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nanmah zong Pathian rian ṭuan nan timh ahcun hi hla hi rak sa lengmang u law na thinlung ah ṭhawnnak Thiang Thlarau nih rian a ṭuan zungzal ko lai. Hallelujah. Sisehlaw, tuzaan kan chim dingmi chungah kan kal hna lai i minung zakhat leng zong nan si cang caah tuzaan a rak zohmi zong nih share nak in thazaang van chuah u law Lai miphun tampi nih vawlei pumpi ummi Pathian fale hna nih van thei ve hna seh timi kha ka duh ngai i nanmah zong share nak ka bawm ve u law timi kha kan chim kan sawm duhmi hna cu si. I tuzaan hi Pathian nih an kan fial bantuk in Khrihfabu thar a tharmi dirh ding in rian an kan pek bantuk in Pathian nih an kan kilven, damnak an kan pek, an kan hruai, an kan umpi i a caan hmaan tein Pathian nih April thla chungah nan kal lai i Indiana lei ah nan kal cang lai i April thla chungah hi Khrihfabu hi nan dirh cang lai timi Pathian bia kan sinah a rat bantukin nini zong 2026 April thla dam tein Bawipa thawng kan phan. Atu zong Bawipa thawng in hika i Charlotte ah Pathian rian kan ṭuannak zong tlamtling tein kan lim. Bawipa thawng in kan lim. Khrihfabu zong nih dam tein lunglawm tein in zarhpini ah thlacam piaknak thlahnak zong an kan tuahpiak. Kan an cung zongah kan lawm tuk hringhran. I Pathian nih caan a awt bantukin atu cu tu zarh chung cun hika Charlotte in a chuak cang dingmi ka kan si. Bawipa nih caan an kan zaangfah ahcun nengani tuzarh nengani hi Charlotte in kan chuak cang lai i Pathian nih an kan tinhpiakmi an kan pekmi lo hmalei ah hin kal ding in atu hi timhtuahnak thlacamnak kan ngeih liopi a si. I Pathian zaangfahnak thawngin um, keimah keimah zong uh, ka, le ka chungkhar zong Pathian vel thawngin nihin ni tiang Bawipa nih a rian hika hmun kum khat chung kan ṭuannak zong an, an kan umpi. Hika Pathian rian kan ṭuannak zong ah Bawipa nih an kan kilven. Uh, thluachuah tampi hika hmun ah an kan pek. Bawipa nih hika hmun kan rat lai ah bia an kan kamhmi cu hika hin nan kal lai i hika Charlotte ah nan kal lai i ka rian nan ṭuan lai. Thluachuahnak tampi kan pek hna lai tiah a ti. Amen. Cun kan tinhpiakmi hmun ah kan chuah ṭhan te lai tiah Bawipa nih hika kan rat hlan ah hin bia an kan kamhmi a si. I caan sau nan um lai lo an kan ti Bawipa nih. I keimah nih cun kum thum hrawng hi cu kan um lai tiah minung sinak in kan ruah. I kum thum cu a caan hi a tawi tuk lo, a sau tuk lo i kum thum pin hi, hi cu an kan umter lai lo, kum thum hlan hi cu an kan chuahter lai lo ti hi kan minung sinak in kan zumh. Zeicahtiah cun Pathian bia a rat tikah caan sau nan um lai lo ti lawng kha a si i ani thla deih kha an kan chim cia lo tikah Pathian nih kanmah cu kum thum in rat rianṭuan ding kan rak ra. Asinain Pathian nih Bawipa aw a ra ṭhan i kum khat lawng rian nan ṭuan lai. April thla 2026 in nan chuak cang lai tiah an kan ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu Pathian kawhmi, Pathian thimmi kan si bantukin Pathian nih ṭhu u, dir u, kal u, tuah u an kan tinak paoh ah khan a tuah dingmi a nawl ngai tein zumhnak in kal kha kan thih tiang ai thimmi kan si bantukin nihin zong Pathian lamhruainak thawngin kanmah duhthimnak si loin Pathian nih an kan fialmi duh amah duhthimnak in atu hi caan hmaan tein April thla in tuzarh ning ani lei cun chuah hi kan program a si timi te kha biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu si. Pathian nih zeicaah dah hi Khrihfabu dirh dingah a rianṭuan dingah hin an an kan thim, a ka thim timi, a ka kawh auh timi te kha tuzaan pakhatnak bik ah tette ka van khang lai. Zeicah kan ti si ahcun minung tampi nih Pathian kawh auhnak kan fian ta lo ahcun Pathian tinhpiakmi kan fian lo ahcun Pathian rian khi direct in ṭuan khawh a si lo. Pathian rian hi mah pumpak fimnak degree, chawva rumnak, position, experience tampi ngeihnak in a nungmi Pathian rian cu thlarau rian cu mah tein a thawh khawh a si lo. Mah tein lungthawh in ṭuan phung zong a si lo. Duh tuk zong in tuah ṭuan phung zong a si lo. Fuam tuk ruang zong in ṭuan phung zong a si lo. Pathian rian cu a pakhatnak ah kawhnak a um hmasa hau. Hallelujah. Pathian rian ṭuannak ding caah, Pathian rian thawknak ding caah hin a biapi bikmi cu Pathian kawh auhnak a um hmasa hau. Pahnihnak ah Pathian kawh auh tikah Pathian nih thlah timi kha a ra. Atu ah Laimi tampi nih kan i palhmi cu Pathian kawh auhnak hi tampi kan fiang lo. Pahnihnak, Pathian nih a ka kawh kan ti nain Pathian nih a ka thlah timi kha kan fiang ṭhan ti lo. Mirang holh cun anointings and sent. Pathian chiti thuhmi le thlah timi kha ai khat lo. Mi tampi Pathian nih chiti a thuh men hna lai nain a thlahmi kha an tlawmte. A caan zah hlan ah Pathian nih thlah phung a si lo. Pathian a kawhmi hna hi training a pek ta hna i a cawnpiak ta hna i harsatnak chungah thlarau ram ah siseh a lamkip in a cawnpiak ta hna hnu lawng hin a za cang a ti tik hna Pathian nih a thlah tawn hna sent a tuah tawn. I Laimi tampi nih kan fial lomi cu Pathian kawhauhnak zong hi kan fiang kho lo. Pathian chiti thuh in Pathian thlahmi timi zong kha kan fiang kho lo. Cucaah cun kanmah keimah zong hi Khrihfabu rianṭuannak kong he pehtlai in Pathian a ka kawhnak le a ka thlahnak te kha tawi tein tette ka van khang ta lai. Ka sining nan fian lo ahcun Pathian nih a ka kawhnak nan hngalh lo ahcun hi rian ka ṭuan dingmi hi pakpalawng a si lai nanmah mit ah maw? I a ngaitu vialte nih zeicaah dah hi rian hi ka ṭuan lai i hi rian hi kalpi kan timh timi a sullam a hrampi ka chim tikah khin nanmah zong a pal lei kan tuah dingmi kha nan mit tampi a au lai. Cucaah cun Pathian a ka kawhnak tawi tein tette ka van khang ta lai. Detail ka khang kho lai lo. Tawi tein ka van khang lai. Keimah hi a hmasa bik ah um, ka pa hi pastor a si. Ka pa hi pastor a si i ka nu hi Pathian a duh tukmi a si. Ka nu hi thla a cammi, rawl a ulhmi, uh, khatalei kan chim ahcun Laitlang Pathian a theimi hna ah mi hmasa a rak si ve. Rawl ulhnak a pep hmasami, thlacamnak a rak pepmi hna an rak si. I ka nu hi a chan tawi caah kum 45 kum no tein an kan liam tak. I 2007 ah khan kan nu nih an kan liam tak. I kan ngakchiat lio te ah hin kan nu nih hin thla an kan campiak zungzal. Ka nu hi biakinn ah zing fatin a kal i um, Pathian sinah biakinn ah nifatin te thla a cammi cu ahcun keimah le a fale hi uh, ka unau hna zong hi thluachuah an kan pek i keimah kong chim ka duh caah keimah kong lawng te ka van chim la. I keimah hi um, Hannah nih Samuel Pathian rian ṭuantu dingah a rak ap bantuk in ka nu nih ka ngakchia tein Pathian rian ṭuantu na si lai, Khrih sal ṭha na si lai, Khrih ram a kauhtertu na si lai, Satan ral a dotu na si lai ti hi thluachuah a ka pek lengmang i a mitthli he thla rak cam nenhmi Pathian caah ka pum ka zeizong te pek dingin rak apmi kha ka rak si. Ka kha Bawipa nih a theih i Bawipa nih a cohlan i keimah zong ka upat hnu pi ah hin tanghra ka awn in Pathian rianṭuan hi kai tim lo. Vawlei lei taksa lei hi ka rak duh ngai ve. Nuamhnak timi, chawva timi ka rak duh ngai ve tikah Pathian rianṭuan hi ai timmi ka rak si lo. I ka hrin ṭhan hnu zongah hin Khrihfabu te ah ka um lai i ka si khawh tawk tein Khrihfabu ah Pathian in a ṭuan lai ti hi ai timmi ka si. Chungkhar ka denh lai, tefa Bawipa nih a ka pek lai i rian ka ṭuan lai i ka sining ka thiamnak in Khrihfabu tu in Pathian rian ka ṭuan lai ti hi keimah minung lei cun kaa rak tim. Asinain Pathian palen cu kha a rak si lo. Ka nu nih thla a ka rak cemnetmi Pathian nih a ka rak kawh-auhnak kha a tlau lo. Pathian palen ah a um, Pathian thinlung ah a um caah keimah hi kum 32 ka si bak ah hika US ah hin Bawipa nih sushi ka ṭuannak in uh, na sushi chuahtak cang, na nu le na pa kaltak cang hna, na unau kaltak cang hna, zeizong vialte kaltak law Bible siang na kai lai i ka rian na ṭuan cang lai timi Pathian nih a ka rak kawh. Cu a ka rak kawh auhnak in Pathian nawlngeihnak in Bible siangkai hi ka upat hnu kum 32 ka si in Bible siangkai hi kaa rak thawk. Kan upat hnu pi zong a si i Pathian nih an kan kawh auh tikah Pathian zumhnak in kaa rak thawhmi kha a si. Hika US siangkai upat hnu ah siangkai chawva tampi a dih tikah minung sinak in ka zenh tuk. Asinain Pathian nih keimah nih kan cawm lai, keimah nih kan umpi lai, keimah nih teinak kan pek lai ak tiah Pathian nih bia ka sinah a ka kamh i cu bantuk cun Pathian nih kum li chung taksa rian zong na ṭuan lai lo, ka bia na cawng lai, rawl na ulh lai, thla na cam lai tiah Pathian bia a ra i kum li chung Bible siang ka kai ah hin taksa rian pakhat hmanh ka ṭuan lo. Bawipa nih a ka cawm. Bawipa nih ka herhmi vialte a ka pek. Sianginn ka kai khar caan poah ah Pathian nih ni 40 le zan 40 a ka kalter. Kum li Bible siang ka kai i cu kum li chungah cun Pathian nih ni 40 le zan 40 vui thum rawl ulhnak in a ka rak kawh. Cuticun Pathian nih chuaklak in a bia bantukin Bible siang tluang tein tlamtling tein Pathian nih a ka limpiak i a rian ṭuan ding in thlarau lei in siseh, cawnnak lei in siseh, Pathian nih ready kan ti la cu ti training tampi a ka pekmi kha ka si. Hi 2023 ah hin degree Bible siang degree ka van lak bak ah hin Pathian bia ka sin ah a ra ṭhan. 2023 ah hin April thla ah hin degree kan la i cu ahcun Pathian bia ka sin ah a rak ra. Keimah nih cun degree kan lak bak in Lai miphun ral tuk lio, buaibai lio a si caah Bawipa nih ral tuknak kong kha a ka auter. Raltuknak kong kha a ka auter zungzal pin lawng si loin 2023 um, April thla in April, May, April, May, June, July, August sianginn kai hlan tiang hi Laitlang ah ka tlung lai i atu bantuk ral a tumi hna CDF maw C, C, CNA ti bantuk sinah ka kal lai i thawngtha ka rak chimh hna lai timi hi ka thlacamnak si. Chaklei Laitlang, thlanglei Laitlang zong ka rak kal lai i raltuk hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si lo timi keimah pum bak in atu bantuk online si loin a langpar lawng si loin ka pum in Kawlram ka tlung lai i ka kal lai ti hi palen ka rak ngei, thla ka rak cam, phaisa zong ka rak suh Laitlang tlunnak ding caah. April, May, June, July, August thlali thlanga chung hi chaklei Laitlang siseh, thlanglei Laitlang siseh, lamh khawh dih hi Chin mepung hi lamh khawh dih hi kai zuam lai timi hi keimah lei program a rak si. Asinain Bible degree ka van lak bak in Pathian bia a rami cu ka fa. Nang cu Laitlang lamh dingah kan siang lo a ka ti. Laitlang lamh dingah na caan a si rih lo a ka ti. Laitlang cu 2023 April thla lio ah khan Bawipa bia a rami cu Laitlang cu a thurhnawm tuk a ka ti. Thisen a luang tuk a ka ti. Cu lawng si loin thisen kum tampi tam tuk a luang rih lai, tam tuk a rawk rih lai a ka ti. Hi nakin a buai deuh rih lai. Hi nakin mi an thi cuahmah. Hi, hi nakin muihnak a tlung cuahmah rih lai. Atu hi Laitlang ah tlun caan a si lo. Laitlang ah thawngṭha na chim caan a si lo. Nangmah cu Laitlang ah lamh dingah na ke innka kan otmi na si lo. Nang cu hika US ah hin rianṭuan ding tampi kan chiahpiak a ka ti. Hika US ah rianṭuan ding tampi a nganpi rian nganpi kan pek kan chiahpiak cu caah cun Laitlang cu a ka ti. Na nupi le na fale he hin a caan kan onh tikah na lamh te lai a ka ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu lio ah cun single ka rak si. 2023 April thla ahcun single ka rak si. Nungak zong ka nei lo. Darling zong ka ngei lo. Nupi ṭhit ding zong kai hmuh lo. Keimah te lawng in a ummi ka si nain Bawipa nih bia ka rak kamhmi cu na nupi le na fale he nan tlung te lai a caan a zat tikah tiah Bawipa bia a rak ra. 2024 kan phan in Bawipa nih nupi a ka pek taktak. 2025 kan phan i Pathian nih fapa a ka pek taktak. Atu cu Pathian bia bak in nupi fa a ka pek cang. I hika ah hin US ah rian nganpi kan pek lai timi zong atu hi Bawipa nih innka a on cang. 2023 April thla lio ah Pathian bia a rami cu 2025 ah a ti. Pastor na ṭuan lai a ka ti. Pastor dirhmun in na ṭuan lai i cu pastor dirhmun kan pek hnu in kan hmuhsak laimi, kan pekmi, kan kamhmi rian nganpi kan chiahpiakmi US ram ah hin na ṭuan te lai timi hi 2023 ah hin Pathian aw hi ka sin ah a rak ra. Cucaah cun 2025 ah pastor ka ṭuan te lai timi hi ka zumh i 2025 pastor ṭuan dingin timhlamhnak ka ngei. Nun ka cawng. Thlarau lei in siseh, carelnak in siseh, a lamkip in siseh, ka si khawh tawk in pastor ṭuan ding in timhlamhnak ka rak ngei. Cu lawng si loin pastor ka rak ka ṭuan lai nak dingmi Khrihfabu ca thla ka rak cam, rawl zong ka rak ulh. Zei bantuk dah an si lai zong ka thei hna lo nain thluachuah ka rak pek. Satan ral ka rak doh cia. I Pathian bia bantukin 2025 April thla kan phan i pastor ka ṭuan taktak. Cu lio ah Pathian bia a rak ra ṭhanmi cu Trump hi Donald Trump mi 2025 president a ṭuan lai ti. Anih cu political lei in ka mu ko a si lai ti. Political lei in Ka mu ko, in time, in time caan donghnak kan phan cang. Ka hman dingmi ka thimmi pa a si lai i um, Satan rianṭuannak vialte a hrawh dih lai. Uh, misual hna, miṭhalo hna vialte uh, rianṭuannak vialte caah ka hman lai. Muihnak chung i an tuahmi hrokhrolnak vialte ka si ceunak ah ka phozal lai. Ka hriamnam ah ka hman lai i uh, ka mu ko. Uh, dinnak ka sinak, thianhlimnak Pathian ka sinak, biaceihtu Pathian vawlei hi keimah kut cungah um zia hi hi Trump hi ka hman lai i vawlei pumpi caah ka ṭawl lai tiah Pathian bia a rak ra. Cucaah cun Trump 2025 ah president a ṭuan lai tiah Facebook zongah ralṭha tein ka rak postnak a si. Cu bantukin Pathian nih keimah zong 2025 ah nangmah zong pastor na ṭuan lai i pastor na ṭuan lai i cu ahcun nangmah hi end times i muko bantuk ah kan hman lai a ka ti. End time ah ka rian ṭuan dingin pastor ah na ah na ṭuan cang lai. Nang cu biaknak lei in Trump cu vawlei lei in, nang cu biaknak lei in Pathian minung hna sinah ka thawngṭha phor ding ka mu ko. Keimah ai ah a dir in uh, Noah nih ruah a sul lai, nan lawng ser u, tiah lawng a sak i tlang a au i timhlamhnak ṭha te a ngeih bantukin nangmah hi Noah thlarau na chungah ka chiah lai i end times caan donghnak ah ka, ka ra cuahmah cang. Vawlei ah keimah caah muko bantukin kan hman lai. Thlarau chia hna do dingah Khrihfabu chung i ummi thlarau chia hna a tak a si lomi, a deu a si lomi Jesuh Khrih nih fung ai put i, i biakinn chung i um, ziknawh hmangmi hna ti uh, chawlet chawhrawl hna a hrawh bantukin vawlei ah biaknak ah duh paoh in activity nuamhnak phungphai duh paoh in taksa nuamhnak a tuahmi chawva kong ah seh a firmi chawva kong ah siseh raltuknak te a hmangmi vialte Pathian duh lo ning in a tuahmi vialte hi zei si Thiang Thlarau bawmhnak in fung in Jesuh nih bia a rak chimh bantukin Khrihfabu hi thiantu dingah kan hman lai ti hi Bawipa bia ka sinah a rak ra. Cucaah cun cu bia te cu keimah zong zumhnak in ka cohlan i hmailei zoh in zei bantuk harsatnak ka ton zongah zei bantuk dirhmun ka phak zongah hin cu Pathian bia promise zoh in hmailei ah ka kal zungzal. Minung ka sinak in ka lungdongh caan a tampi. Ka sining ka zoh tikah, ka dirhmun ka zoh tikah si kho lo dingmi dirhmun a tampi. Nain Pathian bia cu Pathian bia cu ka cungah a chiah bantukin Pathian nih a ka kilven, a ka hruai nihin ni tiang ka kal khawhnak a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun 2025 kan phan i Pathian bia bantuk in Pathian lamhruainak bantuk in atu hi Pathian nih an kan pekmi rian end times ministry caan donghnak i rianṭuan dingah Khrihfabu dirh dingah atu hi Bawipa nih a rak caan a rak khiahmi caan kha 2026 April thla in innka an kan onpiaknak hi a si. Cucu keimah nan ka zoh tikah hin pastor sawsawh ka si lo kan chimh hna. Pastor sawsawh ka si lo. Bible degree a la sawsawhmi ka si lo kan chimh hna. Pathian nih kawh sawhsawh i a thawngṭha chim sawhsawh, pulpit cungah a kai sawhsawhmi, Pathian Bible ca ai put sawhsawhmi ka si lo timi hi tuzan ah thawngthanh kan duh hna. Keimah cu Pathian nih a ka thimmi, Pathian nih chiti thuhmi Khrih salṭha ka si. Khrih lamkaltu ka si. Ka Facebook zongah Christ Ambassador tiah ka tinak hi ka lamkaltu na si lai. In times ah ka rianṭuantu na si lai. Pastor sawhsawh bantuk in atu bantuk in pastor rian bantuk a ṭuan sawhsawhmi ka si lo. Keimah cu thlarau ral a tumi pa ka si. Pathian nih 2026 kan van phan i 2026 January ah khan vision a ka hmuhtermi um. Vision a ka hmuhtermi cu kha 2025 vialte kha Khrih ralkap thlarau ral dotu ah Bawipa nih training tampi a ka pek. Ral a ka tukter. Pathian zaangfahnak thawngin, Thiang Thlarau lam hruainak thawngin 2026 January kan phan i Pathian bia a ra i vision Bawipa nih a ka pek i nang cu ga general na si tiah a ka ti. Amen. Ralkap sawhsawh na si ti lo. Ka ralkap sawhsawh na si ti lo. Generals dirhmun ah generals tuanvo, ralkap vialte a uktu, ralkap vialte training a pe khotu, ralkap vialte a tuanvo a la khotu generals timi bawi, ralkap hna i uktu, hruaitu, lamhmuhsaktu bawi ah nang cu kan chiah cang tiah January ah hin Pathian nih vision Jesuh Khrih bak nih kan a tong i Jesuh Khrih nih amah bak nih that is salute zong a ka pek, keimah zong nih salute ka pek. Ka chim duhmi cu Pathian nih rianṭuannak dingah kum tampi harsatnak lakah training a ka pek. Temhinnak lakah a ka cawnpiak. Ka kaltakmi a tam tuk. Ka hlawtmi a tam tuk. Ka mitthli tlak caan a tam tuk. Ka ruh lawng hi ka tan caan a tam tuk. Khakha Pathian nih a ka tinhpiakmi ṭuanvo, hmailei i thluachuah ngan tukmi, rian ngan tukmi ka ṭuan khawhnak ding caah hin degree menmen in ai thawhmi ka si lo timi kha tuzan ah thawngthanh kan duh hna. Degree nih kan chimh hna lai. Bible sianginn degree certificate catlap nih thlarau rian a ṭuan kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak, Pathian chiti thuhnak le Pathian i thlahmi, Pathian i thlahmi, Pathian i chiti thuh khawh in Pathian i thlahmi, Thiang Thlarau ṭhawnnak nih umpimi, Pathian palen ah kal i Pathian nih pekmi rian lohma ah ṭuanmi kha thlarau rian ahcun rian ṭuantu taktak cu kan si. Tuzan ah thawngthanh kan duhmi hna cu Laimi pastor nan hmuh menmen hna bantukin keimah cu rak kan hmu hlah u. Pastor sawhsawh ka si lo. Bawipa nih laksawng tampi a ka pek. Amen. Bawipa nih ṭuan khawhnak responsibility tampi Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a ka pek. Thlarau ral a do dingmi ka si. Amen. General Satan ral do in hmai chuak in minung tampi ral tuk khawhnak ding caah Pathian nih training petu ding, lamhruaitu ding, cawnpiak ding, thlarau minung hna cawmtu ding, chanchuahtu ding, an mit auter ding, an hna awnter ding, thazaang tampi funtom in hmai ah general dirhmun ah dir in Pathian nih ṭuanvo pekmi ka si. Pulpit cung sawsawh i a kai i atu bantuk online cungah a au sawsawhmi pastor, evangelist sawsawh ka si lo. Khrih ralkap ka si timi tu zan thawngthanh kan duh hna. Khrih lamkaltu ka si. Khrih Christ ambassador ka si. Khrih nih thimmi, Khrih nih chiti thuhmi, thlahmi pa, Lai miphun lawng si lo kan chimh hna. Kawlram miphun lawng si lo kan chimh hna. Vawlei pumpi ca i thlahmi ka si. Lai miphun in kan thok dingmi cu si. Amen. Lai miphun in kan thok lai. Kawlram in kal lai, Asia in kal lai, vawlei pumpi tiang hi Pathian nih a sermi End Times Ministry Khrihfabu hi Pathian nih ṭuanvo a sermi kha keimah hi hmunhma va lak ding ah Bawipa nih a ka kawhmi ka si timi pakhatnak ah Pathian nih a ka kawhnak te kha tette khan ka van duh. Cucaah cun kan chimh hna, Pathian kawh auhnak um hlah sehlaw, Pathian training peknak um hlah sehlaw, Jesuh Khrih hi hmu hlah ning law, amen. Jesuh Khrih hi tong hlah ning law, Jesuh Khrih aw theih hlah ning law, Jesuh Khrih mui hi ka nunnak ah hin cuang hlah sehlaw, ka tong hlah sehlaw, ka catlap, ka Bible sianginn kainak menmen, Khrihfa ka sinak menmen, ka kumkhua menmen, atu ka dirhmun menmen in Pathian nih a ka pekmi rian hi zeitik hmanh ah ka ṭuan ngam lai lo. Ṭuan zong kai tim lai lo. Kei cu mi he sik a duhmi ka si lo. Kei cu mi he buai a duhmi zong ka si lo. Dai tein um duhmi, mah um tein um duhmi pa ka si. Hna an hnokmi pa zong ka si lo. Leng chuah a fuam i khi bantuk i a kalmi fuam zong ka si lo. Mah um tein um ah ummi pa ka si. Nain Pathian bia a rat tikah, Pathian aw a rat tikah Jesuh Khrih fiang tein ka hmuh caah, Jesuh Khrih aw fiang tein ka theih caah, Jesuh Khrih duhnak a ka fialmi rian ṭha tein ka hngalh caah hin kum tampi training a ka pek i chawva ka kaltak, rian ka kaltak, ka nu le ka pa ka kaltak hna, ka unau, hawikom vialte ka khua, ka pawngkam vialte ka kaltak dih hna i Jesuh Khrih he kum sarih kum riat chung Amah he a bia in, rual ulhnak in, thlacamnak in, carelnak in Bawipa nih thisa-ram ah Paul kha Jesuh nih Damaska hauka a ton i a mit a cawt in a mit a van cawt in direct in missionary a kal colh lo. Kum thum lengpi kha Arabia thisa-ram ah Jesuh Khrih bak nih a cawnpiak. Hallelujah! Paul kha zultu hna zong nih an cawnpiakmi si lo. Zultu hna hohmanh ai tongmi si lo. Jesuh Khrih kutai bak nih kum thum chung thisa ram ah Arabia thisa ram ah a cawnpiak hnu ah a za cang a ti i missionary Khrih zultu hna sinah Jerusalem ah a kirter i cu hnu cun missionary a vuikhatnak kal ai thawk. Hallelujah. Kei zong Bawipa nih a ka cawnpiak, Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak, Jesuh nih a ka chawnh, Jesuh mui ka hmuh. Bawipa aw ka theih caah Pathian nih rian a ka pek caah a za cang. Rian thar kan pekmi bese ṭuan caah a za cang timi Bawipa aw fiang tein kawhnak ka theih caah hin a ka thlah caah hin a ka kawh lawng si loin tu cu a ka thlah cang caah hin Pathian nih ram thar ah an kan pekmi thluachuah Kanaan ram co ding ah hin atu hi kan kut cungah rian a chiahmi cu si. Pathian palen kha a rak um cang. Lai miphun caah Pathian palen a rak um cang. Kha Pathian tinhmi palen kha keimah ṭuan dingah khan, keimah nih kalpi dingah, keimah nih ṭuanvo lak dingah khan Bawipa nih atu hi an kan kawhmi, an kan thlahmi kan si timi kha a pakhatnak ah hi Pathian fale hna, Lai miphun, Pathian dawtmi vialte hna pakhatnak ah theihter kan duh hna. Cucaah cun zumhnak in a nawlngeihnak in hi rian hi ka kut cungah ka lak ngam i ṭuan dingah kai thawk ngam caah a si. Amen. Moses kha kum 40 Pathian nih training ramcar ah a pek i a kut ah ṭheng ṭhunh te a um. Nain Pathian nih umpi caah sal a tangmi hna Israel miphun vialte Faro a ṭhawng tukmi bawi tang i ukmi hna sal a tlaihmi hna luatter dingah Pathian nih a thlah i Moses nih Pathian bochannak in a kut cung i a ummi thingte ṭhiangṭhunh te a si ko nain million hruaitu ah Pathian nih a hman bantukin keimah zong ka minung sinak, ka dirhmun, ka chawva vawlei ngeihmi zeihmanh ka ngei lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak le Jesuh Khrih ka Bawipa Jesuh Khrih bochannak in ka Pa Pathian a ka dawtnak a ka khamhnak kha zumhnak nawlngeihnak in atu hi Lai miphun Satan a ṭhawngmi nih khuachia nih a lamkip in innchungkhar ah pumpak ah Egypt ram i sal a tangmi vialte hna chanchuahtu dingah Bawipa nih atu hi kanmah zong Indiana lei ah rian ṭuan dingah hin an kan thlahmi kan si. An kan thimmi lawng si loin Bawipa nih an kan thlahmi kan si timi khakha Moses kong in tette khaan ka van duh. Cu lawng si lo Bawipa nih ka sinah bia a ra rihmi cu Joseph cu a miphun hna luatter dingah hin Pathian a ngakchia tein vision a pek. Mangṭam thihnak thlankhor chungin luatternak dingah mangṭam nganpi a tlung ding a si caah kha Pathian nih khakha a theih caah Joseph kha a ngakchiat tein kha bawi prime minister sinak hmanthlak te kha a pek i asinain direct in a si colh lo. Harsatnak lakah a kalpi. A unau nih an rawi. Lih in sual an puh. Thong ah a tla, sal ah a tang. Pathian nih thong a tlaknak, hor chung i a tlaknak, lih le hrokhrawl in an puhnak, sual an phawtnak vialte kha a caah training lawngte a rak si. A caah nun cawmtu lawngte a rak si. A caah hruaitu ṭha a ṭuan khawhnak mei alh harsatnak a nun a rak sersiamtu ṭhabik lawngte a rak si bantukin keimah zong Joseph bantukin atu kan hmai a ra dingmi harsatnak tampi Lai miphun nih kan ton dingmi vawlei nih kan ton dingmi Joseph bantukin kha thihnak mangṭam ah hin mi tampi chanchuah ding ah hin Bawipa nih ka hngak atu hin training tampi Joseph bantukin a ka pek. Ka u le ka nau siseh ka pawngkam ka hawikom ṭha nih tampi an ka kaltak. Ka khua ka, ka khuami si hna seh ka dawtmi hna nih si hna seh tampi an ka kaltak. Lih chim in sualphawtnak in thangchiatnak in lih le hrokhrawl in Joseph bantuk in sual rak puhmi ka si. A piang sual e, cucu a si e, anih cu e tiah he chetṭhat lonak in kaa kip ah rak ṭhuatmi ka si. Na dai tein leh lo tein Joseph bantuk a ummi an caah thluachuah ka pek hna. An caah thla ka campiak hna. Mi he zong kai si lo. Zeitluk i a ka ṭhua lenmi zong ka ngaihthiam hna thluachuah ka pek hna. Joseph nun in Bawipa nih a ka hruai caah. Asinain atu cu ka harsatnak vialte Ka thangchiatnak vialte Joseph thong a chuah bantukin atu cu Bawipa nih cu hruaitu dirhmun ah kha vialte luatter ding ah hin Bawipa nih keimah zong a ka kawhmi le training a ka pekmi a si timi kha van chim ka duh. Cu lawng si lo Pathian nih a ka kamhmi cu nang cu Abraham bantukin in thluachuahnak kan pek lai tiah a ka ti. Hallelujah. Thluachuah hi Pathian sin ah um. Kan thluachuah hrampi hi Pathian kut ah um. Minung kut ah um lo. Minung le minung nih kan a pe kho lo. Atu cu thluachuah ngei lomi zong nih thluachuah kan pek hna si maw? Thluachuah a kan petu Pathian. Pumh van dih bak in zei bantuk pumh dih paoh a fa kan ti le phungphai in si maw thluachuah an kan pek. Thluachuah keng khotu kan si maw? Thluachuah pe khotu kan si maw? Bawipa nih kan cungah thluachuah a chia maw ti zong kha kan thei kho lo. Kan degree in, kan experience in, kan kumkhua in thluachuah hi biakinn phungphai in kan pek hna mipi. Bawipa nih khat khat a ka kawhmi ka si lo. Bawipa nih ka degree ruangah si loin, ka cawnnak ruangah si loin, amah sin a rami thluachuah kha nang cu Abraham bantukin thluachuahnak kan pek. Amen. Kan hmuhsak laimi rian kan pekmi Kanaan ram ah kan hruai lai. Amen. Tefa tampi kan pek lai. Thlarau lei in tefa tampi kan pek lai. Thluachuah an pemi hna paoh hi thluachuah ka pek hna lai tiah a ti. Nangmah an bawmmi hna, nangmah an dirpimi, thla an campiakmi, chawva in siseh, Amen. Rawl ulhnak ti bantuk in ka rian ṭuannak ah siseh, a lamkip in dawtnak in kan cungah a tuahmi paoh hi kum khat in kum thum chungah hin Bawipa nih thluachuah thar innka thar ka on piak hna lai a on piak zungzal hna. Cu bantuk in an dotu cu keimah nih lehrul ka cham hna lai tiah a ti. Cucu Pathian bia a si. Keimah nih hin zeihmanh thluachuah zong kan pe kho hna lo. Keimah pa nih hin zeitin hmanh ah nan cungah harsatnak zong ka tuah kho lo, chiat zong kan serh kho hna lo, harsatnak zong kan pe kho lo. Asinain Pathian nih a ka Pathian nih ka cungah a chiahmi kha Pathian nih ka cungah a chimmi kha amah Pathian tu nih a tuahmi cu a si. Cucaah cucaah cun a ka domi lih in sual a ka phawmi a salo salo in a ka ṭhuanmi hna ka zoh tawn hna hin kum khat in kum thum ah hin an thluachuah a pit bak. A cheukhat cu harnak tampi an tong. A cheukhat cu an chungkhar a luat lo. A cheukhat cu an khaw an tong kho lo. Zei bantuk ti cu zawtnak ti bantuk a lamkip in an chungkhar ah hin Satan rianṭuannak a khat zungzal. Cucu Pathian nih a chiah caah ralṭha tein Pathian bia zoh in ni tiang Pathian rian ka ṭuan i thawngṭha ka chimnak cu si. Cucu Pathian nih Bawipa nih a ka pekmi Baibal cu Joshua a ngen pakhat a mi pakua ka si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um. Hallelujah. Na thinphang hlah. Na lung zong dong hlah. Khuazeika na kalnak paoh ah hin keimah nih kan umpi zungzal tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih a ka umpi zungzal, a ka ven zungzal. US ka phak hlan ah hin ka ngakchia tein Satan nih thah a ka timh zungzal. Jesuh Khrih thah an timh bantukin Moses kha thah an timh bantukin Lai miphun chanchuahtu hna, thlarau lei chanchuahtu hna cu Satan nih a ral zungzal hna. Keimah zong ka ngakchiat tein Satan nih thah a ka rak timh. A thi la tiah an ka rak ruah. Accident in Kawlram ah vui tampi accident ka tonmi thihnak thlan khur lawng te a si. Vanmi hna nih an ka kilven. Satan nih ka nun hi thah a timh zungzal nain zeitik hmanh ah a tawng kho lo. Bawipa ṭhawnnak, Bawipa thimmi, Pathian palen ka cungah um caah Satan nih zeitik hmanh ah a ka tawng kho lo. Ka ti lengmang, pulpit cung zongah tete ka khan. Ka rian kai lim hlan cu ka thi nai sai lo ka ti. Jesuh Khrih cu vawlei khamhtu a ra i a rian ai lim hlan kha thah dingin an tuah len nain tlaih an tlai kho lo. A rian ai lim dih hnu lawngah se vailam cung thihnak kha a phan. Pulpit cu zongah tete ka khan zungzal. Ka thi lai lo kei cu. A thi cang ding rak rak si ning law tuanpi ah ka rak thi la. Ka thihnak sau tuk cang la. Atu bantukin live zong ka thlah kho lai lo. Thihnak thlan khor vui tampi a ka chuah hi Pathian nih rian ṭuan ding nganpi palen a ka ngeih ti hi ka fian caah hi rian ka lim hlan lo cu hi rian ka dih hlan lo cu ka nunnak hi Bawipa nih a kilven zungzal lai timi hi ka thinlung ah kai seh chihmi tette zong ka khan lengmang mi si pulpit cung zongah ralṭha tein ka chim ngammi si. Amen. Zeicah Jesuh Khrih siseh, Moses sinah siseh, Pathian a pekmi hna rian an lim hnu lawngah hin a nunnak hi zeisi a lakmi hna cu a si. Cucaah cun keimah zong Pathian nih a ka kawhnak, a ka tinhpiakmi ṭuan dingah Pathian nih atu hi innka an kan onpiak i an kan thim i an kan thlahnak caan a phan cang timi kha hika hin keimah kong he pehtlai in Pathian fale hna nih ka sining, ka dirhmun nan fian khawhnak ding caah a tawinak in ka van chimmi cu si. Detail chim ning law zarh khat chung chim a si hnga. A tlangpi tein cucu pakhatnak ah van chim ka duhmi cu si. Pahnihnak, Khrihfabu darhnak kong Bawipa nih an kan fial. Pahnihnak, Khrihfabu darhnak kong an kan fialmi zeicah dah a si ti si ahcun a ruang a um. A ruang loin Khrihfabu darh phung a si lo. Laimi ah Khrihfabu a ngen a tam tuk cang. Laimi lakah hin Khrihfabu a tam tuk cang. Eh, US lamang hna ahcun za le CBC USA member khi za le za lengpi a si cang. A tam tuk cang. Khrihfabu lawng te a si. Khrihfabu lawngte Jesuh Khrih min in dirhmi lawngte a si. Bible ca in derhmi lawng te si. Pathian rianṭuanmi pastor hna nih derhmi lawng khi kalpimi lawng te si. Khrihfabu derh Khrihfabu Lai phun a tam tuk cang nain zeicah dah Bawipa nih kanmah hi Khrihfabu a thar te derh an kan fial timi a sullam. Bawipa bia kan sinah a rami cu Laimi Khrihfabu ah hin ka um lo a ti. Cucu na zum kho maw? Laimi Khrihfabu ah hin keimah ka um lo tiah a ti. Laimi Khrihfabu ah hin ka ṭhutnak a um lo tiah a ti. Laimi Khrihfabu cu minung ṭhutdan a ṭhu i minung sunparnak ṭhutdan a ṭhu i minung rianṭuannak ṭhutdan a ṭhu i minung duhnak biachahnak minung duhning rianṭuannak ṭhutdan minung ṭhutdan kha the throne of God, the throne of man timi minung ṭhutdan ṭhut in rianṭuannak hmun a si. Cucaah cun Pathian nih full in a duh ning in Khrihfabu Thiang Thlarau rianṭuannak in a kal ti lo. Bawipa nih kum tampi a zoh tikah kum tampi Lai miphun a zoh tikah activity kan tuahmi siseh, pulpit cung i thla kan cammi, rian kan ṭuanmi, thawngṭha kan chimmi siseh, Cu lawnglawng si loin member nih kan lungput kan zoh ning, meeting kan tuah ning, vote kan thlak ning, pastor te nih bia kan chim ning, Jesuh Khrih rian kan ṭuan ning, chaw Pathian pekmi chawva thlaithar siseh, one ten siseh, cheura cheukhat siseh, thawhlawm siseh, kan hman ning, Pathian duhnak kawl in rianṭuan loin Pathian pekmi sining tein Pathian cunglei zoh in mipi hna hruai loin mah duh lawng tein nuamhnak, taksa nuamhnak, puai phunkip tuah, fan phunkip kawl khi biakinn kha biakinn kha puai bantuk minung duhnak tuahnak hmun ah kan Lai miphun tam pi nih an ser caah Bawipa nih kum tampi zoh i kum tampi a vel in a thawmhmi atu cu a za cang tiah a ti. Kanmah hi a hrampi a thianghlimmi minung nih dolh lomi Khrih nih a dolh i Khrih nih a kalpimi Khrih nih a hruaimi Thiang Thlarau nih rian a ṭuanmi Khrihfabu hi Bawipa nih a derhnak hi Lai miphun zumh awk kan tlak lo ruangah a si. Cucu na ruat bal maw? Pathian nih mitung tampi thluachuah an kan pek Lai miphun. Chawva in, thlarau in, fimnak in, cawnnak in, minung lei thil tampi an kan pek i Pathian nih thlua an kan chuah i vawlei pumpi ah an kan phakter nain Pathian pakhatnak kan chia lo, Pathian duhnak kan kawl lo i Pathian nih an kan fialmi rian zong kan kan ṭuan lo i atu lebang cu zeitluk in dah Satan nih Khrihfabu an uk cang ti si ahcun Pathian min raltuknak ah kan hman cang. Pathian chaw raltuknak tiangah ai hmang cang. Pathian bia a cawngmi pastor, evangelist, Pathian ai ah a dirmi hna tukhaltu hna nih si raltuknak tiang an thinlung an ruan an thlatlau an thlarau an thlacamnak an ngeihchiah chawva vialte in rian an an ṭuan cang. Lamdang an pial dih cang. Pathian biatak in lamdang an pial dih cang. Khrihfabu timi church timi atu kan zoh hna tikah a thianghlim ti lo. Thlarau mit au law khuachia rianṭuannak lawng te nan hmuh lai. Thlarau mi le fa nan si ahcun Khrihfabu ah nan um tikah nan re thei tuk lai. Thlarau mi le fa nan si ahcun nan mitthli tla lai. Pathian Khrihfabu ah nan cawlcangh ning, meeting nan tuah ning, nan a pumh ning, nan nan thangṭhat ning, Khrihfabu i nan lungput, nan ziaza, nan i tinhmi, nan kawlmi kha zoh u law vawlei lei lawngte, minung duhnak lawngte, minung idea lawngte, vote tam tlawm rel lawngte kha si. Pathian duhnak in biachah si loin vote tam minung duhnak in kalmi lawngte a si. Cucaah cun Pathian minung thlarau minung na si ahcun muihnak chungah a va kalmi minung nih kan fihmi cu ek in a si a rim nammi chungah a va kalmi a thumi hmun ma a va kalmi bantukin na celh la lo na thlarau nih a celh la lo. Cucaah thlarau mi a thianghlimmi nih cun a thurmi hmun ah na um kho lai lo. Satan hna party puai an tuahnak, thisen a chuahnak, a thurhnawmhnak hmun ah thianghlim te nai hruk ahcun na ṭhu kho lai lo. Asinain nangmah zong na angki an hawmh ve, na bawngbi an hawmh ve, chenthok lakah benang rian lo lei bantuk in a hnawmpi an um ahcun khuazei bantuk hnawm umnak paoh ah na va ṭhu kho ko lai, nai tlum ko lai. Khuazei hmunhma paoh ah na kal kho lai, na duhnak paoh ah na kal kho lai. Nangmah na hnawmh ahcun a hnawmmi hmunhma kha na caah harnak an pe lai lo. Natin na thianhlim i nai kholh, aikrang te nai hruk, rimhmui te nai van ṭamh ahcun a rim a namnak, a thurnak vawlei te hna na ṭhu duh lai lo. Zecaah thlarau minung na si ahcun na umnak hmun a thur maw thul lo timi hngalh khawhnak na ngei lai. Biatak a si maw si lo timi Thiang Thlarau nih an cawnpiak lai. Bawipa duhnak ai tuah maw tuah lo timi Thiang Thlarau nih an cawnpiak lai. Na re thei lai. Nai nuam lai lo. Biakinn phak hmanh na duh lai lo. Pathian cu na duh lai nain a hmunhma ai tuahmi kha na, na thlarau a re thai lai. Phurh, na phurrit lai. Phurrit pi in um zungzal lai. Cucaah cun Pathian minung hna tampi nan ṭhang lai lo. Zeicaah Pathian rianṭuantu hna, hruaitu hna nih hin Pathian duhnak in kalpi loin degree in siseh, chaw, chawva in siseh, minthannak in siseh, minung zoh, minung duhnak rianṭuan le biachim kha Lai miphun Khrihfabu ah a um dih caah khuazei bantuk nai thil hmanh ah na dam hlei la lo. Atu numnak Khrihfabu na re thei tuk lai. Bu dang ah kan kal hau ko na ti hmanh ah na kalnak ding bu kha a thianhlim lo ahcun cu ṭhiamṭhiam na si ko lai. Nai khat ko lai. Cucaah cun Pathian nih a um ciami Lai miphun i a um ciami Pathian Pathian uh, Mirang kan ka chim ahcun the beast system sahrang hruainak kha a hrampi kha ai chah lo ahcun a hrampi ai thlen lo ahcun zei bantuk in a pa le i na thlen kum fatin hruaitu na na thim kum fatin minung na na thim zongah a hrampi system Satan nih a tlaihmi system chungah nan um chung paoh ahcun nan thih tiang nan dam hlei la lo. Thiang Thlarau rian ṭuan hlei la lo. Nan thih tiang nan ṭuan kho lai lo. Zeicaah a hrampi kha Satan nih fek tuk in a rak sih cang. A hrampi kha fek tuk in bylaw a rak suai dih cang. Zeitik hmanh thlen kho loin kum tampi kha zei si fek tuk in a rak tim cang caah nangmah na hrin ṭhan Pathian duhnak na ven thei le nangmah nih kha si na tei kho ti lo. A ngah lo. Kha system kha minung hrin ṭhannak menmen nih tei khawh si lo. Nan zate in kha member ummi hruaitu hna nih an chah lo lawngah hin ai chet khomi si. Hruaitu pakhat pahnih te nih nan chet kho lai lo. Pastor pakhat pahnih nih nan chet kho lai lo. Kha hruaitu vialte kha nan nan bawmh i nan hrin ṭhan i Pathian nan duh i kha nan system a chungpi a hrampi Satan nih the beast system nih hruaimi nan thlen lawngah khan Khrihfabu kha a luat lai. Atu cu Lai miphun cu a chung kha nan fek tuk i a hram a fek tuk i ai thleng lo i a pal lei lawng kha crusade nan tuah, camping nan tuah, revival nan tuah. Chikkhat te kha a pal lei in nan a kholh. Thlafatin kha nan a kholh. A hram kha ai chah lo caah a caw ṭhan i nan hnawm ṭhan. Um le nan a kholh ṭhan. Zeisi ra i system nih an luhpi ṭhan hna. Kha na hmun umnak hmunhma na chuah lo chung paoh cu kha system nih kha nih chuah kha na lut ko lai. Na zeitin hmanh in na kal kho lai lo. Bawipa nih fiannak an pe seh. Cucaah cun Lai miphun ah Thiang Thlarau a ngeih cia. Lai miphun Khrihfabu ah Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter. Kan kham. Kan donh. Zeicah kan duhnak, taksa duhnak nih Thiang Thlarau rian a ṭuan lo. Pathian a si nain a ṭhawng tukmi a si nain a ṭuan lo tiah zei a si nan ti men lai. Duhthimnak pekmi kan si. Bawipa nih fiannak pe seh. Duhthimnak ngei hlah usih law Bawipa nih Jesuh Khrih zong thi hauh ṭung lo. A chim a chim a chim lai pei Satan a thah colh lai i sualnak vialte a thenh lai i a thar in kan thlen dih ko lai cu. Pathian rian ṭuan ning bantuk khan a si lo. Duhthimnak an pek bantukin na duhthimnak hoih in rian a ṭuan. Thiang Thlarau nih an dok lai lo. Keimah maw nai thim lai? Vawlei dah nai thim lai? Hika a hnawmmi chungah nan um lai, a thiangmi chungah nan um lai ti kha zeisi duhthimnak an pek. Pathian nih an hmuhter lai, Satan zong nih an hmuhter lai. Khuazei ah dah an um lai? Khuazei ah dah na kal lai ti nangmah tein bia na chah hau. Cucaah cun Lai miphun nih kan duh thimmi hi Pathian a si lo, kan chimh hna. Jesuh Khrih a si lo. Kan a thimmi hi Thiang Thlarau a si lo. Pathian kan ti, Thiang Thlarau rianṭuannak kan sawm, Jesuh min thla kan cam, rian kan ṭuan nain kan a thim taktakmi hi Pathian a si lo. A bia a si lo, kanmah kha a si. Thla kan cam, Jesuh kan sawm, sual kan tuahnak ding ca kan sawm. Thla kan cam, Jesuh kan sawm, kan duhnak tlinnak ding ca kan sawm. Thla kan cam, Jesuh kan sawm, kan hmai ah thil ṭhalo tuahnak ding ca kan sawm. Kan taksa duhnak nuamhnak ding ca kan sawm. A hramthawk ahcun Pathian, a hramthawk ahcun Baibal, Jesuh min in kan thawk dih nain a chung i kan tuahmi cu minung taksa nuamhnak, minung duhnak, tlinnak lawng te. Cucaah cun Khrihfabu ah Lai miphun Khrihfabu ah Jesuh Khrih ṭhutdan um lo ka tinak cu minung nih aana nan ting dih. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Min Aung Hlaing aana ting hi kan hmanthlak a si, nan hmanthlak a si tiah a ti. Min Aung Hlaing aana ting hi Lai miphun i thlarau ram i nan hmanthlak a si tiah a ti. Min Aung Hlaing nih aana a van ting le kan cat lo. Hramhram in aana a lak kan ti kan cat bak lo. Hramhram in aana ting kha kan cat lo tuk lai phun nih. Cucaah cun nunnak tam tuk kan pek, chawva tam tuk kan pek. Kan khua kan inn vialte a rawk dih. Cucaah hramhram in aana an kan ting timi bia kha kan thinlung a kehkuaitertu, a fahtertu cu si. Cucaah cun ni ni tiang kha thinlung huatnak ruang nih, celh lonak, luat lonak ruang nih nunnak tampi thisen a luannak cu hramhram in aana ting ruangah timi bia te a si. Bawipa nih fiannak an pe seh. Cucaah cun Pathian nih Khrihfabu ah hin thlarau ram ah hin zeitindah Lai miphun ah an kan cawnpiak ti si ahcun hramhram in Jesuh Khrih hi aana nan ting timi kha si. Khrihfabu hi zohhmanh. Hi bia hi zohhmanh u. Jesuh Khrih cu Khrihfabu a cawtu a si. Vailam cungah a thimi hi Jesuh Khrih pakhat te lawng si. Bawipa nih fian pe hna seh. Jesuh Khrih thisen hi a lian ngan tukmi thisen a si. Vawlei cungah Jesuh Khrih thisen pakhat te lawng a um. Kha Jesuh Khrih thisen nih a cawkmi hi Khrihfabu a si. Nangmah le keimah kan si. Jesuh Khrih thisen nih a cawk khawhmi hi nangmah le keimah kan si. Bawipa nih fiannak an pe seh. Cucaah cun Khrihfabu hi khua nih derhmi a si lo. Khrihfabu hi chungkhar nih derh khawhmi a si lo kan chimh hna. Khrihfabu hi pengtlang nih derh khawhmi a si lo kan chimh hna. Khrihfabu hi unau chungkhar hawikom nih derh khawhmi a si lo kan chimh hna. Khrihfabu hi Bible degree nih a derh khawhmi a si lo kan chimh hna. Khrihfabu hi ruahnak ai khatmi Khrihfabu hi a ziaza ai khatmi ti bantuk nih darh khawhmi a si lo. Zeicah? Anmah nih thisen an cawkmi a si lo. Atu cu Laimi Khrihfabu hi zoh hmanh pengtlang in kan derh cu. A khua khua in kan derh cu. Hawikom unau in kan derh cu. Zeicah? Kanmah nih thisen kan cawkmi ah kan ruah. No. Khakha kan a thawknak hrimhrim khi Bawipa ai lawm ti lo. Cu lawng si loin Khrihfabu le Khrihfabu pakhat kha cu si an a ṭhen. Atu Lai miphun CBC cu zoh hna manu. Pastor lungtlin lo ruangah member pakhat le pakhat hruaitu lung a tlin lo ruangah hin Khrihfabu chuah in dar a si. Atu in umnak zong kha zoh tuah. Jesuh Khrih nih maw a derhmi a si? Siknak, buainak, pastor a rem lo, hruaitu a rem lo, member a rem lo, meeting tuah i siknak ruang i chuah i derh a si. Nan a thawknak kha zoh hmanh, nan tuhmi thlaici kha Nan tuhmi thlaici kha zoh hmanh u. Zei nih nan tuh? Pathian bia in nan tuh maw? Foundation nan thlakmi kha huatnak in nan thla ko lo maw? Foundation nan thlakmi kha remlonak in nan thla ko lo maw? Foundation nan thlakmi kha zei zei si? Minung duhnak tling seh, minung duhnak in kal seh tiah Khrihfabu foundation kha nan thla ko lo maw? Cucaah cun Lai miphun tampi Bawipa nih a ka chawnhmi, a ka cawnpiakmi cu zei si? Minung duhnak, minung ṭhutdenh, minung khuakhannak, minung lairelnak, pengtlang unau hawikom, chungkhat unau in a bawmh in Jesuh Khrih hmunhma pek loin, Jesuh Khrih aw theih loin, Jesuh Khrih fial loin Khrihfabu derhmi lawng te a si caah nan a thawknak kha zoh hmanh u. Nan sihmi zoh u law a dam lo caah nanmah zong nan dam lo cu. Nan chungkhar a dam lo cu. Atu i nangmah lila zong zong hmanh huatnak, remlonak, mi khi mi doh duhnak lawng te na khat ko lai. Na umnak hmunhma nih a chuahpimi theitlai kha na tuhmi theitlai kha na nunnak a par. Hngahchuahnak, sama zir ngeihnak, remlonak, mi va fuatnak, keimah tinak, nawl ngeih duh lonak, Zeitin pakhat nan tuhmi Khrihfabu nih nan tuhmi thlaici nan chungkhar nan nunnak ah a par caah a si. Cucaah Bawipa nih a thar te keimah nih ka dalh lai, keimah keimah min nih keimah min in keimah nih ka dalh lai, keimah nih rian ka ṭuan lai, keimah nih khuaruahharnak tampi ka tuah lai. Hallelujah. Hi Khrihfabu Bawipa nih an kan pekmi hi keimah bak ka ṭhu lai tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Keimah nih khuaruahharnak tampi ka tuah lai tiah a ti. Taksa in sizung bantuk in mizaw tampi an dam bantuk in thlarau in Bawipa nih tampi luatnak a pek hna lai. Taksa in a zawmi hna tampi Bawipa nih luatnak a pek hna lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Keimah nih zeihmanh ka tuah lai lo kan chimh hna. Keimah nih zeihmanh mizaw zong ka damter kho lo. Keimah nih thlarau zong ka luatter kho lo. Keimah nih zeihmanh ka tuah ding lo. Jesuh Khrih nih ka pum tu a hman lai i kan nun tu a hman lai i kha a Khrihfabu tu i a hman lai i Jesuh Khrih nih rian a ṭuan dingmi cu si. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu Khrihfabu cu Pathian nih Pathian aw a rak rami cu a nganpi ah ka si lai tiah a ti. Amen. Khua a chuakmi Khrihfabu a si lai tiah a ti. Thlua a chuakmi, a nganmi, miphun nih an tlanhmi, amen. Miphun nih an tlanhmi, an ṭamci cu, hallelujah, an ṭamci cu thlaici lak a fa bikmi sihmanhsehlaw a kung a tuah i a hnah a corh i A hnah a corh tikah cun vate nih va phuntling nih bu an tuah bantukin hi nangmah te hi Lai miphun lakah a fa bik te, santlai lo bik te, mi nih zeirel lomi, piangsual tiah ruahmi sihmanh law, nai thawknak hme hmanh sehlaw kung nganpi na tuah lai i theipar tampi kan corhter lai i Va phuntling nih, amen, mi phuntling nih hi Khrihfabu hi an tlanh lai tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian bia a si. Pathian nih a tuah dingmi a si caah keimah zong ralṭha tein Bawipa zoh in atu hi kai thawh dingmi cu a si. Keimah nih zeihmanh ka tuah lai lo. Kei ka rian cu thlacam a si. Amen. Kei ka rian cu Bawipa chawnh a si. Kei ka rian cu Bawipa he pehtlaih a si. Kei ka rian cu Bawipa duhnak kawl a si. Keimah ka tuahmi dingmi cu Bawipa zeidah a cang, zeitindah rian kan ṭuan lai, zeidah na duhnak a si ti kawl lawng a si. Pathian duhnak a tlinnak ding caah, Pathian duhnak ka tuah khawhnak ding caah ka rian cu thlacam rawl ul a si. Thawngṭha zong chim tuk salo kan chimh hna. Thawngṭha chim thiam zong kai tim lo. Thawngṭha chim a thiam tuk e ti zong mi a zohmi ka si lo. Thawngṭha chim ka uar hna seh ti kha ai timmi ka si lo. Bawipa duhnak a kawl i Pathian tu nih rian a ṭuan. Thiang Thlarau nih rian chungkhar ah, pumpak ah, khua le ram ah, miphun ah hi Khrihfabu ummi vialte Bawipa nih si an herhmi, an duhmi sunparnak a co dingmi cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu a si. Cuahcun pastor bantuk in maw rian a ṭuan te lai ti hi ka ruat hlah u. Member nan si sual te zongah hi Khrihfabu ah nan rat tik zongah atu bantuk pastor i a ṭuan ciami muithlam in maw ka zoh te lai ci. Pastor atu bantuk i kum tampi na hmuhmi bantuk in a tuah te lai ti hi maw na thinlung ah ruat te lai ci. Kei cu Pathian he pehtlaih hi ka rian a si. Thlacam, rual ulh, Pathian duhnak kawl hi ka tuah dingmi cu si. A tuah hnga dingmi, a ṭuanmi nun a thlengtu, thluachuah a petu, a kilvengtu, chungkhar nun a thlengtu cu Thiang Thlarau Bawipa Jesuh kha a si lai. Zeicah amah hmunhma kan pek lai? Amah ṭhutdan a ṭhu lai. Cu Khrihfabu ah amah nih vanmi hna nih he cu rian an ṭuan lai. Bawipa nih biakkamhmi cu hi, hi hmun hi ka ven lai tiah a ti. Amen. Million million in vanmi hna Bawipa nih kan thlah piak lai. An kan kilven lai. Harsatnak phunkip chungin Pathian rianṭuannak khuaruahhar Pathian a sinak Lai miphun nih nan hmuh cuahmah lai. Amen. Khuaruahhar Pathian a sinak thihnak in a thawhtertu Pathian a sinak Lai miphun nih nan hmuh lai. Hi ka bia hi philh ti hlah u. Thihnak in thawhtertu Pathian a sinak mithi a thomi nan hmuh cuahmah te lai. Zawtnak phunkip a dam Khrih nih a damter cuahmah te hna lai. Hi Khrihfabu ah Pathian khuaruahhar Pathian rianṭuannak zei si a lianngannak sunparnak a langhternak ding kha Bawipa nih cu cu Lai miphun ah tuah a duh caah a thar te an tamci te bantukin va phun kip nih bu an tuahnak ding caah keimah hi ka chungkhar hi cucu dirh an kan fialnak cu a si timi kha pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Cucaah cun atu bantuk i Khrihfabu bantuk in maw ruat lai ci? Atu bantuk Khrihfabu kal ning maw kan kal la ti zong ruat lai ci? Atu bantuk Khrihfabu cawlcanghnak maw kan cawlcang lai ti hi ruat lai ci? Atu bantuk Khrihfabu an tuahmi bantuk, an kalmi Pathian an thangṭhat bantuk in a cawn in kan kal lai ti maw ruat lai ci? Ai dang pi si te lai. Ai lo lai lo. Cucu pahnihnak ah chim kan duhmi hna cu si. Pathumnak, Pathian nih Khrihfabu min an kan pek. Hallelujah. Pathian nih Khrihfabu min a sullam an kan pek. Cucu tuzan ah ka van chim cang lai. Hi Khrihfabu cu Indiana State ah a um lai i Indiana chaklei kam ah khin Bawipa nih uh, a um lai tiah a ti. Indiana cu Indianapolis cu uh, kan theih pah dih i Indianapolis in dawngthawng in tanglei khi cu Laimi tampi an umnak hmun a si. Kentucky lei, Ohio lei, um, tanglei ti Tennessee lei, tanglei, tanglei pawl kha Laimi an umnak lei hmunhma ah khan Bawipa nih hmunhma lak ding kha an kan timhpiak lo. Laimi atu i nan umnak tampi ne ya yakuat ah khin Bawipa nih hika hmun ah cun hmunhma nan la lai lo. A chaklei chak uh, chaklei Indianapolis i chaklei kam lei ah khin north lei kam ah khin hika khi zei si ka khin Khrihfabu hmunhma nan sal lai keimah ka um lai keimah nih ka kilven lai thluachuah kha ram kha khua kha sang kha Bawipa nih thluachuah ka pek lai tiah a ti caah Indiana in chaklei kam lei tu ah khin Bawipa nih hmunhma an kan peknak cu a si timi kha van chim ka duh. Khrihfabu min hi Bawipa nih zeitindah nan pek lai tiah an kan ti si ahcun Cornerstone Kingdoms Ecclesia tiah a si lai tiah a ti. Hallelujah. Cornerstone Kingdom Ecclesia. A tawinak kan chim ahcun CKE timi si. Cornerstone Kingdom Ecclesia. Zeicahdah Bawipa nih a donghnak Ecclesia ti kha an kan thimter ti si ahcun a donghnak i uh, Ecclesia timi hi atu i Khrihfabu nih church an timi kha an lehmi kha a si ko. Na atu i church an timi cu Laimi mit ahcun vision ahcun zei kan ti lai ecclesia timi a kheng ti lo. Church atu i church timi Laimi phun nih nan hmuhmi hi a pian tuk. Ai thoknak hi atu church tiah kan ti nain Khrihfabu church kan ti nain Lai miphun i kan kalpi ning, kan ruah ning, kan lungput ummi kha a pian tuk cang ca Bawipa nih trust timi si loin ecclesia timi hi an kan pekmi cu si. Kan leh ahcun church a si ko. Khrihfabu a si ko nain a sullam um. Ecclesia timi cu Pathian i kawhmi hna tinak si. Amen. Vawlei i vawlei mi hna chungin chuahmi hna. Pathian nih thleidanmi hna. Cun ecclesia timi cu Pathian nih vawlei mi in thleidanmi, sualnak in chuahmi, a thurhnawmmi chungin lakmi, thimmi, Pathian kawh auhmi a si tinak ecclesia tinak cu si. Cucaah cun hi Khrihfabu cu church ti si loin ecclesia tiah Pathian a kan peknak cu end times ah hin ka kawhmi hna an umnak si lai tiah a ti. Amen. Ka chimmi hna, kai chiahmi hna, Mirang ahcun remnant. Pathian zumtu vialte hna lakah Pathian a thimmi hna, ai chiahmi hna, end time ah a sunparnak ding caah ai chiahmi vialte hna kha hmun umnak hmun a si lai. Cucaah cun hi Khrihfabu cu ecclesia a si lai. Pathian kawhmi hna, Pathian auhmi hna, Pathian chiti thuhmi hna, Pathian nih hmailei ai chiahmi hna ti umnak hmun a si lai ti kha Bawipa nih min an kan peknak cu si. Atu ah Khrihfabu ahcun zoh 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 law church kan ti tikah ecclesia a kheng ti lo. Zei bantuk paoh cawh ṭhup in kan um. Zei bantuk dah church a si timi zong a sullam zong kan fiang lo. Zei bantuk church tin dah rian kan ṭuan lai ti zong a sullam kan fiang lo. Ecclesia timi cu Pathian kawhmi hna, thimmi hna, chuahmi hna, umnak, rianṭuannak, i telnak bu timi kha church timi a hrampi tak cu ecclesia timi. Cucaah cun Pathian nih original a simi ecclesia khan kirter an kan duh. A hlan i zumtu lamkaltu hna nih an rak tuahmi kha ecclesia taktak cu si. Pathian ṭhawnnak a um. Amen. Ecclesia cun Pathian ṭhawnnak a um. Pathian thil ti khawhnak a um. Lamkaltu cak rel hmanh u. Lamkaltu zultu hna khi zoh hmanh u. Kha i Khrihfabu kha ecclesia cu si. An rian ṭuan ning, an kal ning, Pathian ca i an thinlung a kangh ning, Pathian ca an i pumpek ning, khakha Pathian nih a hramthawk bantuk atu a donghnak ah khan khakha canter a duh cang. Atu cu a kal lak ahcun he church kan ti le zeizong vialte cawh thup in a kal dih. Thleidannak zong um loin zei bantuk minung paoh kha zei si cawh thup in an nak he a rang he rian tuan a si. Cu Pathian nih original a hrampi kha a donghnak lei ah chuah a duh caah zultu hna Baibal nih an kan pekmi hrampi zoh in ecclesia an kal ning in Khrihfabu hram hmasa hna an rak nunning ziaza Pathian Thiang Thlarau rian a rak ṭuannak in khan Pathian nih min an kan peknak cu si. Cun Cornerstone Kingdom Church ti si loin Cornerstone Kingdom Ecclesia tiah Bawipa nih min an kan peknak cu a si. Cornerstone timi zeicahdah Bawipa nih an kan pek ti si ahcun cornerstone timi cu hlawtmi a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Jesuh Khrih cu zei si hlawtmi innki lung a si tiah a ti. Jesuh Khrih cu Farasi hna nih an cohlang lo. Jesuh Khrih cu a sermi lila nih an cohlang lo. Amah biaknak biakinn chung lila ah a lut kho lo. Pathian rianṭuantu hna sinah zei ai tlum lo. Hlawtmi a si. Hau lengah hlonhmi, thleidanmi, thahmi a si. Amah ta a si dih nain, amah ngeihmi a si dih nain, amah sermi, amah tuahmi, amah bia a rak ra nain a rianṭuantu Farasi biaknak minung nih hna nih sual an phawt i an hlawt i an huat i rianṭuan kho loin harsatnak phunkip an pek i thah vui tampi an timi an hlawtmi Jesuh Khrih cornerstone timi innkil li lung kha santlai lo bik kha santlai bik ah a cang i timi kha Bawipa nih an kan pek na cu nangmah zong Lai miphun nih siseh, na u na nau nih siseh, na khua nih si hna seh, hi Khrihfabu nih si hna seh, chungin chuahmi kan chuahmi na si an hlawtmi si Joseph bantuk in a si sual an phawtmi na si. Cucaah cun nangmah hmang in innkil lilung san a tlai bikmi hi cornerstone ka sinak hi nangmah sin ka langhter lai. Keimah hi cornerstone ka si. Trust Khrihfabu a tung innkilung taktak cu ka si tinak ding caah khin Pathian nih cornerstone tiah Khrihfabu min an kan peknak cu si. Hi cornerstone hi ka chim cang bantuk Jesuh Khrih cu rak hlawtmi a si nain atu ah a min thang bikmi atu ah vawlei pumpi te a ṭalhtu Jesuh Khrih ah a si. Cu bantuk Jesuh Khrih nih keimah ka umnak vawlei pumpi rian ka ṭuannak hmun a si lai. The cornerstone timi hi Bawipa nih an kan pekmi cu a si. Pahnihnak kingdom timi cu tampi chim a hau lo, tampi kan fiang. Kingdom cu Pathian pennak tinak si. Jesuh Khrih derhmi pennak. Kingdom timi cu si CEO cu Jesuh Khrih si. Hika ah US ahcun company rian kan tuan tikah zei si company rian nan tuannak min a um. Tahchunhnak ah nan company min kha kha bantuk min kha a ngeitu CEO an um. Cucaah cun kingdom timi a ngeitu cu Jesuh Khrih a si. Kingdom timi cu Pathian pennak a si. Pathian a ngeihmi Khrihfabu a si. Kingdom timi cu zei si? Foundation a thlatu zong siseh, lu bik zong siseh, authority a ngeitu cu Jesuh Khrih a si. Kha Khrih kingdom ah cun minung nih nawl an ngei kho lo. Kha Khrih kingdom ah cun minung duhnak in rian ṭuan a si lo. Cucaah cun kingdom timi nih a sawh duhmi pakhatnak cu foundation zong Jesuh Khrih, lu bik zong Jesuh Khrih, nawl ngei bik zong Jesuh Khrih kha kingdom timi cu a si. Minung kingdom si loin Khrih kingdom, cornerstone kingdom ecclesia, Khrih nih a derhmi, Khrih nawlngeihnak, Khrih lu a sinak, Khrih umnak, Khrihfabu le zei si Khrih nih a kawhmi hna, ecclesia, Khrih nih a thimmi hna, Khrih nih a zuai kauhmi hna, end time i Khrih nih ai chiahmi hna cu si minung rianṭuannak end times ah umnak thangṭhatnak hmun tinak ah Bawipa nih cornerstone kingdom ecclesia CKE tiah Bawipa nih min sak ding hi an kan pekmi cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Pathian nih ministry kan pekmi cu end times ministry cu a si. Atu kan chan hi zei chan dah si ti si ahcun end times a phanmi kan si. Minung tampi nih end times, end times ka ti tikah hin nan fiang men lai lo. Tawite ka van chim lai. Nazi in ka van tahchunh hmanh lai. Zingka Nazi paruk hi Israel mi nih cun first hour an ti. Zingka nazi paruk in zingka nazi pakua tiang khi zingka nazi paruk in zingka nazi pakua tiang khi Bible in kan lak ahcun thlarau ram in kan lak ahcun Thiang Thlarau a rak ṭum i zultu hna pawl hna nih kha tiang chan kha rian an rak ṭuan. Zingka paruk in zingka pakua tiang kha zeitin zumtu hmasa hna an chan a si. Hremnak fakpi an ing. Transition period a si. Thiang Thlarau rianṭuan ai thawk ka te a si. Nunnak tampi an pek, thisen tampi, hremnak fahnak tampi an rak ing. Khakha zeitin zumtu hna hmasa hna nih velngeihnak chan ai rak thawk i an rak ṭuanmi cu si. Zingka nazi pakua in zultu hna chan a van dih i zingka nazi pakua in chun 12 tiang khi chun 12 tiang khi thawngṭha a karh kha si. Thawngṭha he a karh i Khrihfabu a karh chan kha si. Khrihfabu kha vawlei pumpi han karh han karh i zumtu tampi Thiang Thlarau an co chan kha chun nazi 12 tiang kha a si. Chun nazi 12 in zanlei nazi pathum hi missionary fakpi Bawipa nih US ram zong vawlei pumpi ah thawngtha karhter dingah thawngtha phak dingah missionary biatak tuk in nunnak an pek chan ka si. Cucaah cun Carson le Laura thawng in nangmah le keimah zong chun nazi 12 in zanlei nazi pathum tiang hi Lai miphun zong Pathian dawtnak a theimi kan si. Hi chan hi vawlei pumpi thawngṭha missionary an thlah chan a si. I atu cu kannih cu kha zingka paruk in velngeihnak chan ai thok i ni hmanung bik the last day ai thok i atu cu si zanlei nazi pathum chan kan phan cang. Zanlei nazi pathum in zanlei nazi paruk cu ni a tla cang. Atu hi nangmah le keimah hi end time timi cu zanlei nazi pathum in zanlei nazi paruk hi end times kan timi cu si. Hi time end time chan cu missionary fak tuk in rian ṭuan caan a si ti lo. An ṭuan ve lai nain focus caan a si ti lo. Nazi zanlei pathum in zanlei nazi paruk cu Pathian fale hna a ṭhenh caan a si. Jesuh Khrih kan Bawipa a rat lai caan te a si cang caah hin thlarau ral tuk caan a si. Zumtu mi vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih tonnak ding caah a timhtuah caan a si. Preparation caan a si. Ngaknu pahra, a fimmi panga, a hrutmi panga kha nazi zanlei pathum in zanlei paruk tuanbia Jesuh nih an kan chimhmi kha si. Cucaah cun zanlei nazi pathum zanlei nazi paruk end times ka ti lengmang mi Khrih kan Bawipa a ratnak ding caah mei inn zinan rawn cia in Bawipa zeitik a rat lai kan theih lo caah a hngak dingmi kan si. Cucaah cun kan taksa kan i thianh lai, thlarau ram kan tuk lai, Pathian a pen cangmi, thawngthan a phak cangmi hna kha tampi thar a chuah caan, timhlamhnak ngeih caan a si. Missionary tampi tuan hi caan a si ti lo. Zumtu kan i thenh caan a si. Noah ruah a sul lai ti i, i lawng a ser i ruah a sul lai caan zanlei pathum in zanlei paruk ni tlak lai caan minung kan si. Cucaah cu Pathian nih nang cu end times ah rian na tuan lai, Lai miphun ka, ka Khrihfabu hna timhlamhnak ding caah Lai Lai lei i bawi an tlun i he chit khua kan tehsuji kan tuah vok le ar kan hren sa kan thah dawh tein bawi an tlun bantukin kha i timhtuahnak a hnawmi thianhtu ready tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan lak tikah Ngaknu fim panga bantukin amah pennak chungah kan luh khawhnak ding ca timhtuahnak caan hi end time cu cucaah cun chungkhar ah thlarau chia hna rianṭuannak zawtnak fahnak atu i vawlei nih tlaihmi ti vialte kha ral tuk caan a si. Mit hmuh lomi thlarau chia hna thianh caan a si. Taksa ram a thianh caan. Kan Bawipa Jesuh Khrih zoh in Kal caan kha end times ka ti lengmang cu si. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna si. Cucaah cun hi Khrihfabu Cornerstone Kingdom Ecclesia CKE nih ai tinhmi cu mat cu si. Bawipa Jesuh Khrih a hngakmi hna kan si lai. Amen. Mi, ngaknu fim panga bantukin zinan iron a ngeimi kan si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrist kan theih lo caah timhcia te a ummi Pathian nih caan donghnak i ai chiahmi monu a hammi hna ka thi cang lai tiah Bawipa a rak rat tikah a dong dingmi hna kha kan si. Bawipa nih fiannak an pe hna si. Cucaah cun atu i Khrihfabu tampi cu a hrutmi ngaknu panga bantuk Jesuh Khrih an ngeih dih te lai zoh. Atu bantukin in times rianṭuan bantukin ngak a fimmi ngaknu panga bantuk Khrihfabu an kalpi lo ahcun Jesuh Khrih a rat tikah an ngenh dih lai. Innka a khar dih hna lai. Khrih pennak chungah a lut kho lai lo. Cucaah cun Bawipa nih khakha a rak ra cuahmah cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih a ra cuahmah cang caah zanlei ni tla deng cang caah Lai miphun tampi kha Bawipa nih a pennak chungah luhpi an kan duh. A pennak chungah amah he cabawi cungah nupi ṭhi rawl danghnak puai ah a tel ve ding ah hin zei Lai miphun kan daw tuk caah cu rian ṭuan ding ah hin Bawipa nih atu hi kan kut cungah an kan pekmi cu a si. Kannih rian cu end times ministry si. Amen. Bawipa nih fian aan pe hna seh. CKE Cornerstone Kingdom Ecclesia ai tinhmi cu end time ministry ngaknu fim panga bantuk in nun a si. A chiat a si. Satan ral doh a si. Thlarau ral doh a si. Khrih ralkap tampi chuah in Khrih ralkap tampi ser in nangmah na chungkhar i an uktu, na fale i an uktu, na rian ṭuannak i an thurhnawmhtertu vialte kha Jesuh Khrih min Thiang Thlarau ṭhawnnak in raldoh kha Khrih ralkap tampi ser in khuachia hna pennak hrawh Khrih pennak kauh hi Bawipa nih cu Khrihfabu cu an kan pekmi rianṭuan an kan fialmi end time ministry ah timi ecclesia kawhmi hna khi Mirang cun remnant Bawipa nih ai chiahmi hna Zumtu tampi Pathian tong lai lo. Zumtu tampi Jesuh Khrih pennak chungah an lut lai lo. Atu bantuk in ngaknu fim panga bantuk in Bawipa rian a ṭuanmi, Bawipa a thangṭhatmi, Bawipa caah a nungmi Khrihfabu si kha ecclesia si kha Bawipa nih an kan pekmi cu si timi cucu a sullam kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu a si. Tuzaan ah detail ka chim kho lai lo. Hi Khrihfabu a dir Khrihfabu hmunhma thangthatnak building thangthatnak program ai thok tik tu ah hin pakhat hnu pakhat tein Bawipa nih cawnpiak ding tampi a ka pek dih cang. Zei zeitindah rian kan ṭuan lai timi tampi Bawipa nih Pathian nih tlamtling tein an kan chiahpiak lo. Chim le ṭuan lawng a tang cang. Cucaah cun hi Khrihfabu cu atu bantuk biakinn a phan sawsawhmi, a lawi sawsawhmi, atu bantukin thla a cam sawsawhmi, fan a kawl sawsawh i ai hmu, ai ai fellowship sawsawhmi a si lo timi kha tuzaan zong pali pathumnak ah thawngthanh kan duhmi hna cu si. Palinak ah hi Khrihfabu member si sinak kong ka van chim lai. Hi Khrihfabu member sinak cu Pathian a kawhmi hna an kawh ahcun mi zeipaoh hi Khrihfabu member ah si khawh a si. Hallelujah. Hika US ram chung ummi nan si ah, Europe ram chung ummi zong nan si ah, Kawlram ummi zong nan si ah, vawlei khuazakip a ummi vialte Pathian nih a kawhmi hna, a thimmi hna paohpaoh hi Cornerstone Kingdom Ecclesia End Time Ministry ah Pathian a kawhmi hna vialte hohmanh thleidannak um loin unau zong si ah, unau lo zong si ah, khuakhat zong si ah, khat lo zong si ah, zei bantuk minung na si hmanh ah Pathian nih an kawh i na thinlung ah Pathian nih an fial ahcun mi zei paoh hi End Time Ministry rian ṭuan dingah hi Khrihfabu ah hin member lak khawh a si. Member hi, hi Khrihfabu ah rian ṭuan khawh a si. Ral tuk khawh a si timi kha hika hin van chim ka duhmi cu si. I Khrihfabu na rat tik tu ah theihter kan duhmi cu pakhatnak ah a biapi tuk. Atu Lai miphun Khrihfabu tampi ahcun kanmah duhnak tling seh tiah atu Khrihfabu tampi nih kan mindset ah um. Kanmah duh ning in bia chim hna seh, kanmah duh ning in thawngṭha chim hna seh, kanmah duh ning in rianṭuan hna seh, kanmah ziak ning in kal hna seh, kanmah duhnak kan tuahpiak hna seh ti kha cangvut bawh in a bawhmi Khrihfabu atu Lai miphun tampi kha a si. Hi Pathian nih a dirhmi CKE cu kha bantuk kha a si lo. Pakhatnak cu Pathian duhnak tuahnak hmun si. Hallelujah. Ka duhnak a tling lai tiah maw Kawl hla ci? No. Pakhatnak, Pathian duhnak tuahnak hmun a si timi theihter kan duh. Member a simi vialte nih na thluak ah pakhatnak ah nai chiah dingmi cu Pathian duhnak ka tuah lai. Pathian duhnak ka kawl lai. Amen. Pathian nih a ka fial ning rian ka tuan lai ti hi cu Khrihfabu nih ai tinhmi cu si. Member nih ai tinhmi pakhatnak cu si. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun nangmah duh ning in thla kan sa men lai lo. Nangmah duh ning in thawngṭha kan chim men lai lo. Nangmah duh ning in rian kan ṭuan men lai lo. Nangmah duh ning in hruaitu zong kan ṭuan men lai lo. Nangmah duh ning in caan program zong kan suai men lai lo. Nangmah duh ning a tawi e a sau e cucun a si e khakha cun a si e ti zong kan tuah men lai lo. No. Nangmah duhnak zoh in program a suaimi kan si lo. No. Nangmah duhnak zoh in caan a sermi kan si lai lo. Nangmah duhnak zoh in bia a chimmi, thawngṭha a chimmi kan si lai lo. Nangmah duhnak zoh in ai nuam lam a nuam lo ti i nangmah duhnak tling seh tiah meeting a ṭhumi zong kan si lai lo. Cucaah cun member a simi paohpaoh nih member lak a duhmi Bawipa a kawhmi hna paoh nih cun Pathian duhnak ka tuah lai. Amen. Pakhatnak ah Pathian duhnak zei si ka kawl lai. Pathian duhnak ka tuah lai. Pathian duhnak hika hin ka nunnak ah ka tlinter lai timi zeizong vialte chawva peknak ah siseh, thangṭhatnak ah, rianṭuannak ah, a zeizong te ah Pathian duhnak lawngte pakhatnak ah tuah a si. Nain Pathian duhnak tuah cu a sung maw? Sung hlah. Amen. Pathian duhnak tuah cu a lak si maw? Si hlah. Bawipa nih bia a rami Bawipa nih an kan cawnpiak, an kan kan sinah bia a kan kamhmi cu ka duhnak nan tuah lai i nan duhnak ka tlinter lai tiah a ti. Hallelujah. Ka duhnak nan tuah lai i nan duhnak nan herhmi keimah nih ṭuanvo ka lak lai tiah a ti. Cucu Pathian biakam si. Cucaah cun na duhnak kha pakhatnak na chia lai lo. Na duhnak tling seh timi pakhatnak ah na problem pakhatnak na chia lai lo. Na innchungkhar problem, nangmah na problem, nangmah na tonmi tling seh, luat seh timi pakhatnak ah a si lo. Bawi zei bantuk problem na ton zongah, zei bantuk zawtfahnak na khah zongah, zei bantuk thil thlichia tilet na chungkhar a um hmanh ah na re a theih i na mitthli a tlak zongah Pathian duhnak na tuah lai. Pathian duhnak in ka nung lai. Pathian duhnak chawva ka pek lai. Pathian duhnak in bia ka chim lai. Pathian duhnak in ka thangṭhat lai timi kha na, na nunnak ah pakhatnak a si zungzal lai. Khakha Bawipa nih aw hi tluk in problem a tong nain harsatnak a tong nain i innchungkhar a buai nain keimah duhnak pei pakhatnak a tuah hi tiah Pathian duhnak a tuahmi cu Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti bantukin Bawipa nih na problem an phisin piak dih lai. Amen. Na zawtnak an damter lai. Na chungkhar vialte Bawipa nih rian a ṭuan lai. Na fale vialte nangmah na minung sinak na lung a dongh cangmi Bawipa rian a ṭuan ahcun chikkhat te a si. Zeicaah dah Khrihfabu kan dam lo nan thei maw? Zeicah dah atu Lai miphun Khrihfabu hi kan zawt dih, innchungkhar far kan zawt nan thei maw? Kanmah duhnak pakhatnak ah kan kawl. Kan program pakhatnak ah kan chiah. Kan dirhmun pakhatnak ah kan chiah. Kan tonmi harsatnak pakhatnak ah kan chiah. Kan duhmi hla sa hna seh, kan duhmi hla sa hna seh, kan duh ning in music tum hna seh, kan duh ning in cawhchim hna seh ti kha Khrihfabu ah hin kanmah ta a si kanmah duhnak in kan kawl caah na duhnak na kawl chung paoh cu Pathian nih na duhnak a tlinter lai lo kan chim. Cucaah cun kum tampi Bawipa na ti, chawva na pek, thla na cam, rawl na ul nain na nunnak ah Pathian ṭhawnnak a langh lonak cu Pathian bia cu tikhan a si lo cu. Na duhnak kan tuah piak lai i ka duhnak na tuah lai tiah Bible ca um la lo. Ka fanu ka fapa, na duhnak hi kan tuah piak keimah ca na nung lai ti a um bak lo. Na duhnak hi kan tuah piak lai thluachuah tampi kan pek lai kan dam keimah caah rian na ṭuan lai ti um lo. Ka duhnak tuah, ka pennak kawl hmasa sama. Ka pennak kawl hmasa, ka duhnak kawl. Zeidang vialte cu kan pek lai. Ka dinnak kawl hmasa, keimah ka kawl hmasa, keimah ka fuh hmasa, ka bia in nung hmasa. Amen. Zeidang vialte cu chap chih na si lai tinak. Cucaah hi Khrihfabu nih member na si tikah pakhatnak ah Bawipa duhnak a kawlmi kha Bawipa nih a duhmi cu si. Pahnihnak, Bawipa duhnak a kawlmi papaoh cu Bawipa nih nan duhnak, nan herhmi, vawlei ah vialte nan tonmi Bawipa nih nan innchungkhar Thiang Thlarau nih rian a ṭuan cuahmah lai timi kha member kong he pehtlai in chim ka duhmi cu si. Keimah zong hika hmun ah rian ka ṭuan tikah hi Pathian rianṭuantu ti keimah nih hin kan chungkhar duhnak an kan tuahpiak lai, kan chungkhar duhning in a cawlcang lai, kanmah duhning in a kal lai tiah na ruah ahcun nai chuah sual lai. Cucu kan chimh. Nangmah duhnak tuah dingah hi Khrihfabu hi derhmi a si lo timi kha theihter kan duh. Nangmah duhnak va tuah dingah Bawipa nih a ka kawhmi ka si lo timi kha theihter kan duh. Nangmah duhnak va nun dingah, nangmah le na chungkhar duhning in va cawlcangh dingah, nangmah le na chungkhar duhning in bia va chim ding dingah Bawipa nih kawhmi ka si lo. Pathian duhnak tuah dingah vancung pennak vawlei ah pennak sor dingah vancung i Pathian duhnak vawlei ah a duhnak tlinter dingah keimah cu kawhmi ka si i Pathian duhnak tuah khawhnak ding tu caah an bawmtu kha si lai. Amen. Pathian duhnak na nunnak na tuah khawhnak ding caah zeiti si thazaang an petu, lam an hmuhsaktu. Pathian duhnak na tuah khawhnak ding caah zeiti si na mit an autertu. A lamkip in thla an campiaktu, rawl an nunhpiaktu, ruahnak an petu, thlarau mit in an hmuhsaktu. Pathian duhnak na tuah khawhnak ding caah keimah tu nih na si lam an sialpiaktu, guideline an petu, thazaang an petu, an cawnpiaktu kha Bawipa nih rian a ka pekmi cu si. Cucaah cun kan member hna hika member hna na si sual i kan duh ning in a ṭuan lo ve, kan duh ning in a chim lo ve, kan duh ning in a si lo ve, kanmah dong hi an kan kilveng lo ve, kanmah dong hi an kan vei lo ve, kanmah dong hi an kan chawn lo ve, kanmah dong hi an kan leng lo ve. No. Nanmah dong len dingah, nanmah dong chawnh dingah, nanmah dong duhnak va tlin dingah Bawipa nih CKE a derhmi, rian an kan pekmi, ministry an kan pekmi a si lo. Amen. Kan zatein Bawipa duhnak kan tuah khawhnak ding caah ai bawm dihmi kan si. Kan zatein Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding caah thla campiak dingmi um, hmunkhat ah thazaang a chuah dingmi, hmunkhat ah tette a khang te dingmi, hmunkhat ah a lamkip in thlarau thinlung taksa in chawva in te si thazaang chuah i thawng taktak in a ṭuan dingmi kan si. Minung pakhat nak in pahnih a ṭhawng deuh. Minung panga nak in pahra a ṭhawng deuh. Minung 50 nak in 100 a ṭhawng deuh. Pathian duhnak lawng te ṭuan ding kan i bawmh ahcun si thlarau mei a cuahmah ko lai. Satan pennak kan hrawh cuahmah. Innchungkhar kip ah, pumpak kip ah, ram miphun ah Pathian mei alh alh cuahmah lai i si Satan pennak kan lak cuahmah ko lai. Ralkap kan si ti philh Hi CKE cu Khrih ralkap, Soldier of Christ, Warriors of Christ. Khrih ralkap na sinak ding caah training an pe tu ka si. Ral na do lai. Tintan na kai lai. Atu bantuk in they say a thu sawsawh i mi lawng nih thla ka cam piak hna seh. Mi nih rawl kulh piak hna seh. Pastor lawng nih thawngtha ka chim seh ti i sama inn a ummi khawnfot zun tein serem tein inn ah um a thu sawsawhmi member kha Bawipa nih a duhmi si lo. Ralkap cu ral an do. Ralkap cu raltuknak ah an kal. Ralkap cu rian an ṭuan. Amen. Ralkap cu an cawl an caang. Ralkap cu exercise an tuah. Hi CKE cu Cornerstone Kingdom Ecclesia cu Inter Ministry cu rian na ṭuan lai. Thlarau ral na do lai. Tinṭan na kai lai. Ri si. Paul nih thlarau ral thuam tling ai hruk kho i khi si Efesa ngan paruk chung si mai thlarau ral a do kho mi sinak ding caah si Bawipa nih an train mi na si lai. Na chungkhar ah na fale ah na rian ṭuannak ah thlarau chia rian a rat tikah si a do kho mi na si lai. Nangmah nak an ṭhawn deuh ahcun Khrihfabu in kan bawmh lai. Amen. Khrihfabu in ecclesia Kan zate in kha annih chungah ral ṭhawm in um sumaw kan doh lai hmunkhat ah. Cu bantuk in Bawipa nih a rat, a rat lai nak ding caah timhlamhmi thimmi Khrihfabu a si timi kha member kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu a si. Chawva kong ah tampi ka chim ṭhan te lai. Member a simi paoh cu hitin chawva nan pek lai. Hitihin Pathian nan pehtlai lai, hitin thla nan cam lai, hitin nan kal lai timi hi member a rak rami paoh cu member ah tampi chimnak, theihternak ka ngeih ṭhan te lai. Member a si lomi cu tuzaan ah chim caan a si rih lo. Khakha member kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu a si. Cun Ram, ram chung lawng si loin ramleng lei zong na, na umnak Khrihfabu ti bantuk ah uh, na thlarau nih ti thlarau lei na ṭhan khawh lo, na chungkhar an temh ti bantuk si ahcun khuazei paoh in peh khawh a si mu. Khuazei paoh in hi Khrihfabu ah na chawva in siseh, program in siseh, thlacamnak in siseh, i Pathian nih lamhla lamnai kha atu en ṭham ah a thleidanmi a si lo. Hi chungah nai peh paoh ahcun hi Pathian rianṭuannak ṭhawnnak kha nangmah nih lamhlapi in um zongah thluachuah na co lai. Lamhlapi in um zongah Bawipa nih teinak an pek lai. program zong ah siseh, live stream ti bantuk zong siseh, khi Zoom ti bantuk zong siseh, a dangdang zong siseh, pehtlaihnak tampi atu chan cu social media a ṭhat tuk cang caah khuazei paoh in hi Khrihfabu member si khawhnak cawlcangh khawhnak kha mah le dirhmun cio in peh khawh a si, tal khawh a si timi zong kha van chim ka duhmi si. Atu zong Kawlram ah Kawlram ah pakhat ai tel tette van khan ka van duh. Khrihfabu zong kan thok rih lo nain Bawipa sunparnak ding caah tette ka van khang la. I Kawlram ah Laitlang ah a ummi nu pakhat a si. Ai hmu balmi kan si lo. A mui zong ka hmu bal lo. A konglam zong ka thei lo. Mu tha te ma ca. Ai thei balmi zong kan si lo. Amah nih cun a ka thei. Live ka thlah tawnmi, ca ka tial tawnmi a zoh tikah Bawipa nih a thlarau a tongh ti. Bawipa nih a thlarau tongh tikah hi keimah i Bawipa nih a ka hruai ning kha a thlarau caah a nun ah a ṭhang kan ti la cuti khatal kan chim ahcun Bawipa nih thlua a chuah i i Laitlang umnak Khrihfabu ah khan a nun a dam ti lo. A khi ai lawm kho ti lo, a ṭhang kho ti lo. Chawva a pek zongah a thinlung ah ai nuam ti lo. Cheuhra cheukhat a pek zongah a thinlung ah ai nuam ti lo. Cudah cun Khrihfabu hi lettal a duh. Amah tein le kal khomi a si lo tikah pastor kha a kawl. Pastor kawl tikah a fawi dah kan chim ahcun in a umnak khua ah khan a thinlung nih a diremhmi kha a um lo. Cucaah keimah kha a ka rak chawnh. Ca ka kuat i kan i pehtlai i, i cu nu cu atu i tuzan bantuk i Khrihfabu min zong ka chim rih lo nain hi Khrihfabu na siseh na rian ṭuannak ah siseh ti ka chawva ka i ka thlai thar siseh atu bantuk ka chira cheukhat siseh ti nangmah sinah peh ka duh. Atu Bawipa nih an pekmi rian ah hin tal ve ka duh. Nangmah sinah hi atu bantuk in thazaang lak ve ka duh. Atu nangmah rian na ṭuannak ah hin rian ṭuan ve ka duh tiah Laitlang i a ummi hi tuanpi in cucu a nunnak ah Bawipa nih a rak chiah i chawva zong a pek cang. A cheuhra cheukhat a pek i atu hi tingruk hrawng a si cang Kawlram tangka in mu. I tingruk hrawng a si kha rian ṭuannak ah hin amah zong a khatalei kan chim ahcun a pakhatnak a chawva a petu nu a si. I US zong a um lo nain Bawipa nih a Laitlang zong atu hi cu nu cu a thin a thinlung ah rian a ṭuan i a cheuhra cheukhat tingruk hi tu Khrihfabu rian ṭuannak ding ca rian kan ṭuannak ding ca hin tuanpi in takhan ai telmi um cang. Ka chim duhmi cu kha bantuk in ramdang dang le zong si ah hmailei ahcun live stream siseh social media ṭha tein tlamtling tein hman kan zuam lai i Zoom in siseh, group in siseh, cawnpiaknak in siseh, a rak thlacampiaknak in siseh ti bantuk Bawipa nih lam on cuahmah lai i khuazei vawlei pumpi ca Bawipa nih a tinhmi si caah khin US um lomi zong ramdang ummi zong kha nan thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan ahcun tel khawh a si, member lak khawh a si, partnership in rian ṭuannak ding caah tuah khawh a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Cun Hi Khrihfabu rianṭuannak ding caah hin a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu hi Khrihfabu rianṭuannak ding caah hin Bawipa nih million million in rian million tampi in rianṭuan ding hi theipar tampi an kan pek te lai. Cucaah cun million million in rian a ṭuan dingmi kan si. Million million in a cawlcang dingmi kan si i atu te hin kan chim bantukin antam ci tiah te ai thokmi kan si caah atu lio a hram thok hi taksa sinak zong siseh minung lei sin zong siseh thazaang a dal lio te a si. Zumhnak bak in Pathian nawlngaihnak bak in zeizong vialte kalta in rian a ṭuan aa thawkmi kan si caah hin atu lio ah kan har taktakmi pakhatnak thlacamnak a si. Amen. Cuacun hi member hi Pathian timh pekmi Khrihfabu ah hin End Time Ministry ah hin thla camnak in pakhatnak ah rak kan bawm ve u law timi kha kan sawm kan duh hna. Cun hi End Time Ministry cun ai tinhmi cu thlacam bak a si, rawl ulh bak a si. Hi Khrihfabu cu thla fatin rawl ulh zungzal Khrihfabu in thla fatin thla fatin rawl ulh in thlacam zungzal kha ai tinhmi a si i cu bantukin hi a ngaimi zong hna nih hi Khrihfabu rian kan ṭuan ding caah hin thlacam kan bawm ve u timi zong kha kan sawm hna. Prayer warrior timi thlacam a ṭhawngmi thlacam a ngeimi tampi kan herh. Hi Khrihfabu cu a tlangpi pathum in a dir te lai maw? A tlangpi pathum in a dir te lai. Pakhatnak i a hrampi cu a hrampi a dir ding cu prayer warrior a si. Thlacam rawh nun a ngeimi tampi kan herh. Amen. Thlacam rawh ulh nun ngeimi atu bantuk i Khrihfabu na hmuh bantuk i deacon Khrihfa upa e EC e hruaitu e ti kha a hrampi an si lai lo kan chimh hna. Chairman e timi zong um lai lo kan chimh hna. Prayer warrior hna hi thlacam rawh ulh nun a ngeimi hna nih foundation tampi an thlak te lai. Prayer warrior thlacam rawh ulh nun a ngeimi tampi kaupi in thawngpi in hi Khrihfabu cu rian a ṭuanmi si lai. Cu a hrampi ah hin thlacammi kan herh bak hna ṭha te kan chim. Thlacammi rawl ulh nun a ngeimi cu a hleikhun in a hram sihtu dingah hi Khrihfabu a tungpi dir dingah cucu Bawipa nih an herh taktak hna. Keimah zong nih bawmtu dingah cu si kan herh taktak hna. Ke degree a ngeimi a fimmi upa ti bantuk Khrihfa upa ṭuan ding experience ngeimi ah no kha bantuk kha Bawipa nih hi hmun ah a ot lo kan chimh hna. Experience na ngeih zongah Khrihfa upa kum tampi na ṭuan zongah, chawva tampi na ngeih zongah, degree tampi na ngeih zongah, kha bantuk kha hika Khrihfabu ahcun a hrampi ah that is a hmunhma na ngei lo. Prayer warrior thlacam rawl ulh nun a ngeimi a hrampi a dir dingmi suttungpi an si. Cucaah minung tampi bawmtu dingah hi rian Bawipa nih a ka pekmi ka kalpi khawhnak ding caah ka olh lei mu ka olh lei minung bak nan si. Ka olh lei minung ya a ka kalpi tu dingah thlacam rawh ulh nun a ngei Pathian aw a theimi Pathian vision a hmumi Pathian nih a chawnhmi hna biatak le tak a thleidang khotu thlarau fimmi hna kha si tampi ka olh lei minung hna caah hin Rian kan ṭuan khawhnak ding caah tampi kan herh hna pakhatnak ah. Cucaah cun thla ka cam. Atu ah thla ka cammi cu Bawipa, an duhmi hna nangmah caah an a pum a rawl a zong a pe siangmi hna nangmah caah a or ai sum khomi hna nangmah caah mitthli a tla khomi nangmah caah thinlung a kek kuai khomi na fale hna thlarau thlen thawinak a rat tikah a tak a deu a thleidang khomi na aw a theimi hna nangmah an duh i a riannak in chawvanak in minung puainak in nangmah an duh bakmi an kawl bakmi thlacamtu hi ka pa tampi ka awlh lei minung caah hin tampi rak ka pe timi hi ka thlacamnak si. Cucaah cun kan herhnak ṭha te ka chim. Thla cammi rawl ulhmi degree na ngei le ngeih lo zong si lo, experience na ngeih lo zong si lo, Bawipa nan duh a za. Zumh awk tlak nan si a za. Cucu tampi awlh lei minung ah ti thla cammi thlarau ral do dingah tampi foundation a simi tampi kan herh hna timi pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak million million rian ṭuan ding kan si. Chawva tampi building saknak ah siseh, a dangdang Khrihfabu i music cawknak, atu bantuk live stream tuahnak ti bantuk, khaan tampi training peknak ti bantuk, biakinn hmunhma cawknak ti bantuk, cu lawng si lo zei si minung tampi kan cawm hna lai. Minung tampi kan thlah hna lai. Kha bantuk i an hnulei i thlah ding chawva tampi Pathian rianṭuannak ding caah million million in kan herh. Cucaah cun chawva in Pathian nih thlua a chuahmi hna Lai miphun tampi kan herh hna. Honest te ka chim. Pathian a duhmi, Pathian nih chawva in thlua a chuahmi, Pathian nih chawva in kei cu rianṭuan ding ah a ka kawh tiah a pommi hna. Hi ka chawva in keimah cu thlacam lei in Bawipa nih rawl ulhnak lei in a ka kawh ve lo caah keimah cu chimnak hmaisak ding in a ka kawh ve lo caah ka kut hi Bawipa nih thlua a chuah ve caah hin ka chawva in Pathian rian ka ṭuan ve lai tiah Pathian nih chiti a thuhmi hna le Pathian nih nan nunnak rian a ṭuanmi business a tuahmi hna si hna seh, ar inn a ngeimi hna si hna seh, thingthei a ngeimi hna si hna seh, restaurant a ngeimi hna si hna seh, sushi a tuahmi zong si hna seh, a dangdang in private in company a dirhmi tete hna zong si hna seh, company i rian a ṭuanmi, thluachuah a dongmi, Bawipa nih thluachuah in an toihmi Pathian fale tampi kan hrat hna. Nanmah nih foundation hi ministry a kal khawhnak ding caah rian tampi a ṭuan khawhnak ding caah chawva tampi dirkamh, chawva tampi in pek, chawva tampi hlut hi, chawva tampi in Pathian rian caah partner a tal hi cucu pahnihnak ah kan harh taktakmi hna nan si. Cucu cun Laimi nih kan pemh tuk rih lo caah thla keimah zong thla fak in ka cam. Laimi nih chawva kan ngeihmi kan pemhmi cu atu ahcun kanmah thilri ṭhatnak, kanmah inn le lo motor ṭhat tiang, kanmah nih thaw tein um tiang, kanmah nih phaisa tampi suh tiang hi kan hi kan thiam. Atu ah Laimi nih Pathian rian ṭuannak ding caah a hrampi suttung ah chawva in a ngeimi nih dirkamhmi kan pemh dih lo. Cucaah cun keimah zong ruah ulhnak in Bawipa sin ah thla ka cam peng. Bawipa hi CKE Cornerstone Kingdom Ecclesia Inter Ministry rian ah hin chawva in chiti na thuhmi hna tampi kan thlah piak. Chawva in na rian ṭuan hna tampi kan thlah piak. Zumh awk a tlakmi si maw? Pek tikah siang te a pe khomi, pek tikah khi hnahchuahnak ngei lo i pek tikah zei kan ti la lung a thul lomi pawl kha atu cu Laimi phun tampi cu kan pek lom cu kan pek tikah khan kan lung a va thur. Kan peknak hmun ah zei kanmah kan lung kha a va thur. Kha bantuk si loin Bawipa nih a a kawhmi Pathian caah zei rawl kul kho ve lo, thla ka cam kho ve lo, zong si zei si ka chim kho ve lo, ka chawva bak in pakhatnak ah fakpi in rian ka ṭuan ve lai ti suttung bak in chawva a dirmi hna tampi kan hna. Zeicahtiah cun rian tampi million million in Bawipa nih rian ṭuan kan si caah minung tampi hi kekeh lei minung hna mu kekeh lei i a ka dirkamhtu chawva in rian Pathian a chiti thuhmi hna tampi hi pahnihnak kan harh taktakmi hna cu an si. Pathumnak zei a si ti si ahcun atu bantukin Pathian nih pahrang a pekmi hna talent worship Bawipa a thangṭhatmi atu Lai miphun Laimi Khrihfabu worship khi zoh hmanh u a tumtu zong a satu zong Pathian Thiang Thlarau nih a toihmi Pathian nih talent a pekmi hna amah sunparnak ding caah a hmangmi Pathian duhdawtnak a tuahmi an tlawmte. Laimi Khrihfabu worship team Pathian thangṭhattu hna khi Thiang Thlarau in an khah lo caah an nun a thian lo caah khin hla an sak an aw ṭha ko nain zei si Bawipa nih rian a ṭuan lo cu. Bawipa nih thlua a chuah lo. Cucaah cun Pathian rian ah hin aw ṭhami hna no aw a ṭhami hlasak a thiammi music a thiammi sehlei powerpoint ti bantuk live stream lei thiammi ti bantuk social media thiammi music a thiammi ti bantuk Pathian a duh bakmi mi ka talent hi Bawipa ca bak ah ka hman lai tiah rawl ulh nun a ngeimi thlacam nun a ngeimi Bawipa a sekatmi vawlei ah a thurhnawm lomi he nungak tlangval kong ah a buai lomi atu ahcun worship a satu hi mino tiin zei si mino tiin Bawipa nih rian a ṭuan lai lo. Nutung na si zongah tar na si zongah si maw Bawipa nih na aw a hmen ahcun si worship na sa ko lai. Patung na tung na si zongah Bawipa nih na music thiammi thlua a chuah ahcun Bawipa nih hman ko lai. Atu zei si mino nih worship an tlaih lai. Mino nih music an tlaih lai ti si zei bantuk an thiam bak thiam lo bak Thlarau in an khah khah lo pak mino nih tlaih dih a si i Bawipa thangṭhatnak le Thiang Thlarau rian a ṭuan lo. Kan thangṭhatnak zoh u, minung tampi an dam dih te lai. Kan thangṭhatnak, kan music, kan hla. Amen. Worship team hna nih Bawipa an thangṭhatnak in zawtnak thlarau chia vialte rianṭuannak vialte Thiang Thlarau nih rian a ṭuan cuahmah lai. Zeicah a tumtu hna, a satu hna, media a ṭuanmi hna cu si Pathian biatak in a ṭuanmi nutung nan si zongah patung nan si zongah Bawipa nih si worship leader hmaichuak in hlasa dingah Bawipa nih an thim cuahmah te hna lai. Hi Khrihfabu cu kha bantuk nih leader nan ṭuan lai. Pathumnak ah kan herhmi hna cu foundation ah kan herhmi hna cu cucu nan si. Thla a cam rawl nun a ngeimi, chawva in Bawipa nih thluachuahmi, a si talent in aw lei in music lei in Bawipa nih thluachuahmi hi thlarau ral tuknak ding caah zawtnak fahnak vialte Khrih pannak kauhnak ding caah Pathian sun parnak ding caah hin cucu a hrampi suttungpi ah cu pathum cu kan herhmi hna cu an si. Hi Khrihfabu cu kan chim cang kha tar nih Khrihfa upa foundation an thlak lai ti kha si lo. Khrihfa upa Khrihfa upa an um ko lai. Elders an um lai. An rian te a um ve. Atu bantukin zei paoh an tlai lai lo. Deacon cu Yedi si member zohkhenhtu an si. Member zohkhenhnak rian ah rian an ṭuan ve ko lai. Elder cu atu bel thlarau lei ah rian an ṭuan ve ko lai. Hi Khrihfabu cu elders um lai, deacon, deaconess a um lai. Elders timi cu deacon cu taksa lei a ṭuantu an si i elder cu thlarau lei in thawngṭha a chim khomi. Elder cu thawngṭha a chim khomi, Pathian bia a rummi, Pathian nih a hmurka a chuah, thlua a chuahmi, Pathian Thiang Thlarau nih umpimi hna kha elders an ṭuan lai. Cucaah cun Pathian nih a duh ning in ti Pathian nih a ram Pathian nih a hruai hna ning in thlacamnak ah maw a caan caan i thawngṭha chimnak ah maw ti bantuk Bawipa nih a hruai hna ning in inn lak ah maw ti bantuk maw Bawipa nih a thlah hna ning in Pathian thawngṭha chim le hruaitu ah Bawipa nih elders pawl tampi an kan pek te lai. Deacon le deaconess timi um lai. Atu ah deacon lawng um silo mei? Bawipa nih an kan pekmi cu pa lawng an si lai lo. Hi deacon, deaconess timi Khrihfa upa, Khrihfa upa nu he pa he ai tlakmi Bawipa nih a thimmi hna kha hi, hi member hna zohkhenhtu thi, uh, chetnak ṭhatnak ah siseh, uh, cawlcanghnak ah siseh, ṭuanvo taksa lei in biakinn rian in siseh a latu vialte nu he pa he deacon, deaconess timi in anmah le rawlchuannak lei ah maw, a dangdang lei ah maw, Bawipa nih a pek hna ning in zumh awk a tlakmi tampi an um te lai. Pa lawng si loin deacon, deaconess timi Bawipa nih Khrihfabu hmasa hna bantukin ecclesia dirhmun ah tuah kan duh caah cucu Bawipa nih an kan tinhpiakmi Bawipa duhnak a si. Cucaah cun atu bantukin a hrampi a simi, atu suttungpi a simi kha tampi kan i herhmi hna cu a si. Tampi thlarau ral doh dingah, Khrih pennak kauh dingah, Pathian sunparnak ding caah, Thiang Thlarau mei alhnak ding caah hi si. Khrih Jesuh a ratnak ding i tanhshinyi clean up a tuahtu kan sinak ding caah cu vialte cu a tlangpi kan herh hna. Kha lo paoh kha cu lunglawm tein atu bantukin Hi Khrihfabu ah Pathian duhnak tuah a duhmi, Pathian caah kai pe lai tiah a duhmi, hi chungah hin Bawipa sunparnak ka langhter ve lai tiah a duhmi a lamkip in mi zei paoh kha aa tel khawh a si. Mi zei paoh Bawipa a ṭam halmi, Bawipa a kawlmi, Bawipa hmuh a duhmi, Bawipa aw theih a duhmi, Bawipa caah a nunnak hman a zeizong te pek a duhmi vialte ka zei si Bawipa nih thlua an kan chuah ning in a par lei cio ah maw a te ah maw zei si a lamkip in kha Khrihfabu rianṭuannak ah khan a tel khawh si vawlei pumpi cuai khawh si timi zong kha van chim ka duhmi cu si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu tuzan ah a tlangpi in Pathian nih a ka chimnak pakhatnak ah Pathian nih a ka chimnak Pathian nih a ka kawhnak kong ka van chim pahnihnak ah Khrihfabu dirhnak kong ka van chim pathumnak ah Khrihfabu min le sullam kong ka van chim palinak ah Khrihfabu member sinak kong ka van chim panganak ah Khrihfabu rianṭuannak kong a tlangpi in ka van chim i Kha pin kha cu hika lei zong ah biahalnak maw question hna nan duhmi um ahcun van ṭial u law tlawmpal zong in ti an um ahcun van hal khawh a si um lo si le tuzan i kan chimmi cu ti kan donghter te lai i cucu a tlangpi in tuzan thawngthanh siseh rian kan ṭuannak ding kong siseh chim Pathian fal hna kan duhmi hna cu si timi kha van chim ka duhmi si. Cun a donghnak ah van peh ka duhmi pakhat um. Bawipa nih um, hi rian kan ṭuannak ding ah hin zeitindah kan hruai lai timi Bawipa nih a ka chawnhmi um. Cucu ka van lak. Atu hi si Kanaan ram ah nan lut cang lai tiah a ti. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. I Kanaan ram ah kan hmuhsak laimi ram ah nan lut cang lai, nan lamh cang lai tiah a ti. Hallelujah. Cucaah cun nang cu Joshua thlarau a chungah kum bantukin Amen. Joshua bantukin kan hmuhsak laimi ram khi ral na tuk lai tiah ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu i kan lamh dingmi Indiana State le Lai miphun Joshua nih atu ah hin Jordan tiva kan tan cang lai i Indiana kan lamh bak hin cun Joshua le Joshua le a ralkap vanmi vanmi a million in ral kan tu cang lai. Amen. Cucaah cun Pathian fale nih thlacamnak in ral kan tuknak ah rak ka bawm ve u. Atu hi Joshua bantuk in Bawi Joshua bantuk in Bawipa nih a ka hruai cang lai. Kanaan ram ah ummi zei bantuk a ṭhawngmi Jericho zong an cim cang lai. Amen. Hallelujah. Kanaan ram i a ummi zei bantuk Jericho i a fekmi lungpang zong Pathian ṭhawn ah an cim cuahmah lai. Kanaan ram i a ummi zei bantuk siangpahrang lian ngan ngan a ṭhawng ṭhawng zong Pathian ṭhawnnak Joshua a ralkap hmang in Amen. Kan tei cuahmah hna lai. Cucaah cun hmanh u nan hmuh cuahmah te lai. Joshua cauk rel te u. Joshua nih ral a tuk tikah zei ban zei bantuk siangpahrang hna dah a tuk hna? Zei bantuk siangpahrang a ṭhawngmi hna dah a tei hna? Bawipa ṭhawnnak in timi kha khi rel te hmanh u. Cu bantuk in Joshua ral Joshua bantuk in atu hi Bawipa nih Indiana kan lamh ah khan cun thlarau ral kan tu cuahmah cang lai. Cucu an ṭhawng tuk. Atu ral kan tuk dingmi hi Bawipa nih an kan chimhmi cu a ṭhawngmi lawng te an si. Atu kan tuk dingmi ral hi a ngan tuk. Donak ralnak a ra cuahmah le zoh zoh te hmanh u. Ralkap ṭhawng ṭhawng an ra cuahmah te lai. Kan hmaika hin Bawipa nih an kan hmuhter cang. Kan tuk dingmi ral ngan tuk. An kan doh cuahmah te lai zoh hmanh u. An kan ṭhuat cuahmah te lai. Kanmah ṭhuat dingin ma tampi an sawm cuahmah hna lai. Kanmah hloh dingin si maw? Pathian nih Joshua a umpi i a pekmi ram a tei bantukin an kan tei lai lo. Zoh u. Mi zeihmanh nih an kan tei lai lo. Bawipa ṭhawnnak in anmah mit in cun khabok kan tia te kan si. Anmah mit in cun saram fa tia te kan si. Kan zoh hna ahcun si mi ngen ngen vuipi saipi bantuk an si. Joshua nih a chimmi cu Pathian ṭhawnnak in kan tei hna lai. Hallelujah. Cucaah cun mi zeihmanh nih an kan tei lai lo. An kan zohnak ah khaubawk tia kan si ko lai nain cu khaubawk Goliath le David cu zeitluk hmanh in a fat ngen hna sehlaw David chungah ummi Pathian ṭhawnnak nih Goliath cu vi khat chaichai te a si. Jericho lungpang cu meithal puah a hau lo. Vui sarih an hel i an tlu ko. Thla kan cam lai, kan hel lai, Bawipa ṭhawnnak in kan phuan lai i an tlu cuahmah ko lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Atu Joshua le ralkap bantuk in nangmah zong ral tuk rak ka bawm ve. Thlacam rak ka bawm. Thlacam rak ka bawm. Rawl ulh zong in rak ka bawm. Ka tuk dingmi ral a ngan tuk. Nain ka tei lai. Jesuh thawng kan tei lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan tei lai. Joshua le a ralkap cu Pathian ṭhawnnak an umpi caah cuticun an ram an pekmi hna an lak dih. Bawipa nih an kan pekmi ram kan lak dih lai Jesuh min thawng. Hallelujah. Nangmah zong timhcia tein rak um. Thla rak cam ve. Bawipa nih an kan timi cu Indiana na lamh bak in ti. Amen. Atu hi kan kan chuak lai cu mu. Kan chuak lai i Jordan tiva kan tan lai i kan chuak lai i kan kal bak in Indiana ah Khrihfabu ka dirhnak hmun ah lung pasarih in na lak lai a ka ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Indiana ka lamh bak in Khrihfabu dirnak ding caah Pathian nih lung pasarih na char lai a ka ti. David cu Goliath dohnak ding caah lung panga a charter. Kei cu lung pasarih a ka charter. Kha lung pasarih ka char lai i Indiana kan lam lai i Indiana State kan lam bak in Khrihfabu kan darhnak dingmi hmunhma khua ah lung pasarih ka char lai i a hlan ah Bawipa nih lung pasarih a ka charter cang. Africa atu John Enoshike Khrihfabu ka va phan i Bawipa nih a biakinn a saknak lung pasarih na char lai a ka ti. Cucu lung ka char, vikhat nak char cang. Atu Indiana kan lam lai i Indiana State lung pasarih ka char rih lai. Khakha se thla ka camnak, ral ka tuknak, Khrihfabu a dirnak kan sak tikah Khrihfabu thar kan inn building thar kan sak tikah foundation ah Bawipa na thlak la ka ti amen. Cu hnu cun ram lak cuahmah ding Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ram kan mi Jesuh ratnak ding ca rian ṭuan cuahmah ding mi kha kan si. Cucu Pathian bia si caah kei zong ralṭha tein zumhnak in a nawl ngeihnak in kai thawh ngamnak cu si. Ka zoh u, zeihmanh ka si lo. Tu hi chawva zong ka kut cungah zeiti si Khrihfabu derh khawhnak thazaang ka ngei lo. Ka pum ah hin kan minung ka sinak in hin minung ka sinak in zeihmanh Pathian rian a ṭuan kho dingmi ka si lo. Keimah cu mi fate ka si. Keimah cu santlai lo te ka si. Pathian ṭhawnnak, Pathian biakamnak, Pathian tinhmi a um caah hin ralṭha tein Pathian zoh in Pathian pekmi rian hi kalpi ka timhmi cu si. Bawipa nih sunparnak co seh. Kannih cu Pathian caah a nung dingmi kan si. Kan zeizong te Pathian caah a pe dingmi kan si. Jesuh Khrih kan Bawipa ra cuahmah kan ton lai. Hallelujah. Jesuh Khrih kan ton lai. Ngaknu panga bantukin mei izin ah a rawnmi tampi Bawipa nih Laimi phun ah an kan duh caah cu rian ṭuan ding ah khinhmi ka si. Kanmah le kan vailamtah te cio Bawipa nih a put u law rak ka zul u a ti bantuk i kei zong Bawipa nih a ka pekmi ka vailamtah te hi ai put in a kalmi kha ka si. Hi Pathian nih a ka thimnak ruangah mi tampi ka hlawt hna. Ka kaltak hna. Mi tampi zong nih an ka hlat, an ka hlawt ve, an ka kaltak ve. Khrihfabu zongah, a dangdang zongah, zei si, kai tlum lomi tampi ve. Pathian nih a ka kawh, a ka thleidan caah, Bawipa nih a ka pekmi rian um caah, zei si, ka kalnak lam ti ka kal ve. Mi nih an ka hmuh piak theo lo, a poi lo. Mi nih an kan hmuh piak thiam le thiam lo, a dih ka si lo. Mi nih an kan conglawmh le lawmh lo a dih ka a si lo. Mi nih an kan thangṭhat le le thangṭhat lo a dih ka a si lo. Mi nih a ti hmanh an kan pioh le pioh lo a dih ka a si lo. As long as God is with us. Amen. Pathian kan sinah a um zungzal i amah nih an kan thim i amah nih an kan thlah i amah rian a si ko ahcun mi zeihmanh nih an kan tei kho lai lo. Ni ni tiang an ka tei ṭung lo. Tuni ka kalnak tiang hi rianṭuan loin ka um peng. Dotu tampi ka ngei. Hlawtu tampi ka ngei. Ṭhuatu tampi ka ngei. Hi ni tiang teitu cu keimah ka si peng ko. Bawipa thawng. Hallelujah. A ka dotu hna, a ka ṭhuatu hna, ka zoh hna tikah zei si an ṭum cuahmah. An tla cuahmah. Keimah tu cu Bawipa nih zei si cungah a ka cawi cuahmah. Cucu zeicah si Pathian caah kan nunnak kan zeizong te kan peknak nih teinak khuaawng kan tonnak thluachuah kan hmuhnak cu Bawipa a si zungzal. Amen. Hi Khrihfabu cu thlua ka chuah lai ti Bawipa nih maw? Thlua tampi chuah lai cu keimah nih thlua ka chuah kho lo Bawipa nih thlua chuah lai. Bawipa nih thlua chuahmi si thlua ka chuah lai ti caah thlua chuah ko lai. Bawipa nih ka ṭhawnnak ka um ka um lai caah a um ko lai. Bawipa nih ka sunparnak ka langhter lai ti caah a langhter ko lai. Minung nih zei bantuk an ti len zongah Bawipa cu teitu a si zungzal ko. Hallelujah. Kan Bible ca zoh hmanh u. All authority has given to me. Nawlngeihnak vialte pek dih ka si cang. A titu hi ho dah si? Minung an si maw? Siangpahrang hna an si maw? Mirum hna an si maw? Vawlei uktu hna an si maw? All authority has given to me. Nawlngeihnak vialte pek ka si cang. Ka kut cungah um a titu pa ho dah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Jesuh Khrih nih umpimi, hruaimi, amah duhnak umnak hmun cu zeitik hmanh ah a sung kho lo. Zeitik hmanh ah a rawk kho lo. Hallelujah. Bawipa an kan umpi Pathian cu cu hi Khrihfabu cu Pathian duhnak kan tuah lai i Bawipa rian a tuan lai kan tinak a si cu. Pathian duhnak kan tuah lai, Pathian duhning kan kal lai i Bawipa nih rian a tuan cuahmah lai. Bawipa hmunhma kan pek lai, Thiang Thlarau hmunhma kan pek lai. Thianghlimmi Khrihfabu a si lai. Cima taw a tin do, tanshin taw a tin do. Pathian nih thluachuahmi a thianghlimmi Bawipa umnak si lai. Ai cawhmi vawlei he biaknak he ai cawhmi Khrihfabu a si lai lo. Building zong Bawipa caah kan hman lai. Vawlei puai le nuamhnak le zei bantuk ca hmanh Bawipa nih an kan hman te lai lo. Hallelujah. Cucaah cun tuzan Bawipa nih an kan zaangfah i caan an kan pek caah saupi ka van chim. A tlangpi hmanh saupi ka van chim. Cun a chungah cawnpiaknak ah ti bantuk member ah hin tampi chim ding um. Ti thil ti chim ding um. Cucaah cun tuzan cu ti mah vial si ko selaw nanmah zong thlacamnak in ka bawm u. Rawlulhnak zong in ka bawm u. Chawva zong in ka bawm u. Hmurka zong a dangdang lei zong in tampi kan thazaang fun kan herh timi kha chim ka duhmi cu si. Nan hmuh te lai mi tampi nih a theipar nan hmuh te ko lai. Atu ah cu a hrampi kan thlak caah hin mi tampi nih nan zum kho men lai lo. Mi tampi nih nan ruat kho men lai lo. Nan thinlung zongah khi a um tuk men lai lo. A theipar a chuak te ko lai. A theipar chuah tikah tuzan ka chimmi hi aw a si tak hi teh tiah nan ti te ko lai. Bawipa nih sunparnak co seh. David cu Israel mi caah siangpahrang thimmi chiti thuhmi a si. Judah mi siangpahrang Jesuh Khrih a chuahnak ding caah Bawipa nih chiti a thuhmi cu si. Jerusalem ah siangpahrang a ṭuan hlan ah hin Hebron ah siangpahrang a ṭuan ta cu. Bawipa nih David bantukin a ka hruai. Lai miphun ca i rian, Lai miphun luatnak ding ca i pastor Pathian rian ṭuannak dirhmun Jerusalem ah hruaitu ka ṭuan hlan ah hin hika Charlotte ah hin Bawipa nih pastor dirhmun ah hruaitu cawnpiaktu dirhmun ah zeiti si position title ṭuan khawhnak a ka pek ta. Hi Charlotte hi ka caah cun innka ai onnak training a ka peknak. Hi Charlotte cu David Hebrew ah siangpahrang a miphun hna nih chiti an thuh hmasa bikmi bantukin caan tawite siangpahrang a ṭuan i Bawipa nih Jerusalem ah a ṭhil bantukin keimah zong hi Charlotte hi chikkhat te Bawipa nih innka a ka onpiaknak, pastor dirhmun in Bawipa nih thlua a ka chuahnak, rianṭuannak kai thawknak a si i atu cu Jerusalem lei ah ti miphun hna Bawipa nih a chiti a ka thuhnak hmun ah ṭuan ding in tu hi kan kal cang lai tiah kan timi cu a si. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Bawipa nih hika a ngaimi vialte zong thluachuahnak an pe hna seh. Bawipa nih a rem ti si ahcun hi rianṭuannak zongah hin nan pum in siseh, nan chawva in siseh, nan thlacamnak in siseh, a dang a lamkip in zong in Bawipa nih a rem ti si ahcun tel khawh zuam ve u. Jesuh Khrih tonnak ding caah end time ministry Bawipa nih a tuahmi a si timi kha van chim ka duhmi si. Bawipa nih a ka nolhter si le ka van nolh ṭhan te lai. A tlangpi cu mici tuzan ka chimmi a tling ko rua tiah ka ruah i hmailei ah Bawipa nih kan zaangfah si le pakhat hnu pakhat te zong in detail deuh zong in chim khawh ka van zuam te lai. Cun zeitin zeitik ah dah service kan thok lai, zeitik ah dah pumhnak kan thok lai, zeitik dah rian kan thok lai timi cu cunglei zoh in Bawipa aw zoh in kan kal dingmi a si. April thla chung hin atu i Khrihfabu min chuahnak hi Pathian nih innka an kan on-piak. Service thoknak kong hmunhma kong Bawipa aw a ra ṭhan te lai i cuticun kan tuah kan kalpi ṭhan te lai. Atu atu tiang kan dirhmun cu ma cu si atu hi Bawipa nih chuak u ti tiang lawng hi bia kan dong i chuah kan i tim. Le Indiana nan phak hnu in nan umnak dingmi kong ah Bawipa nih ka fale ka thlah hna lai i ka fale ka hmen hna lai i nan umnak dingmi inn kong zeitindah nan um lai timi hi rian ka ṭuan lai a ti. Atu hi Indiana kal kan i thawh nain a fawinak kan chim ahcun khuazei ka dah kan um lai timi kan fiang rih lo. Bawipa aw in kan kal. Bawipa zumhnak in kan kal. Indiana kan phak hnu ah zeitin dik Bawipa nih a fale hna a hman lai i umnak ding, ṭhutdirnak ding kong ah Bawipa nih rian a ṭuan lai ti kan zumh caah ti kan taklawngpi in tu zong kan i thawhnak si in nanmah zong Pathian fale nih thlacam kan bawm ve u. A lamkip in thazaang in siseh, chawva in siseh, kan dirkamh ve u law Bawipa sunparnak ding ca timi kha hika hin tuzan van chim ka duhmi cu si. A ngaitu vialte nan cungah kai lawm, a rak ngai rih laimi zongah nan cungah kai lawm. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Bawipa nih a tuahmi si caah Bawipa tu kha tin nanmah zong sunparnak pe dih u timi kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Kha vila siselaw nan zate mang ṭhan hna u hmailei ah Bawipa nih a rem ti si le ka van thlah ṭhan te lai.